d'applaudir bien fort, s'il vous plaît, Monsieur Dédé Saint-Prix. Je vous remercie tant. Merci tant. Mèsi anpil di èt la épi nou, sa pandan 2 zè. Sa ké an manniè. Quand on aime, on ne compte pas. Paske ou pé pasé pou an moun trè, trè, trè entèlijan, kon ou pé pasé pou an moun pa trè, trè. Mwen pa té di mo-a, mwen pa té di mo-a, kon, pa ègzanp, pa trè, trè, trè entèlijan. Mais nous sommes tous intelligents. De toutes les façons, kan ou ni sé kestion, ou pé konprann kan ou ni entéré rété kouyon. Sa, man poko lé rébondi, man ka kité misié fè émision, i pou pa di mwen. Pa ègzanp, man ka ba'w an ègzanp, en. Man ka di'w Toto, ou ka di mwen ki la. Lè mwen di'w tel moun, ou ka di mwen tel moun ki. Épi, comme ça, tu vas voir le niveau de l'émission. Tu vas voir. Non, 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 man pé pran an dot. Oui. Alors, on est raccord, hein, puisqu'il a parlé de patron qui a donné machin, hein. T-shirt là, oui. Eh ben, sé menm patron-tala. I ni an moun ki té ka travay kay li, ki té ka wè sé chif-la, ki vé di an moun ki adan lajan. Donk, an kad, kwa, wè. Wi, kad, kwa. I wè lajan, i ka wè bagay-la, i ka wè bagay-la. I ka di misié, mé kanmenm, gad sa. Ében, pou sa ki ni la, nou pé ogmanté manmay-la. I fouté manzèl o galo, manzèl fè burn-out, manzèl près fòl. Bagay sérié. Wè, wè. Bon, man ka vin di bétiz an radio-a. Non, non, mé man konprann ou té ka sézi ke, ben, opòtinité-a. A bon, sé an bagay, otan té gen bagay. Man pa ka di bétiz la radio. Wè. Jamè. Pa nonmen non pèsonn jiska mentnan. Bon, jiska mentnan. Tout moun té ka atann an blag pouri. Éfektivman, man konnèt dé moman sa an bagay. Ah, non, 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 sa sérié, sa, wè. Ben, sé ou ki démaré épi bagay sérié la, donk boug-la rété dans la limite du sérieux. Wè, on est d'accord. Non, paske anlè t-shirt-la, ou pé ri sa kanmenm. Wè, wè, wè. Non, non, man ka touvé ke sé, non, sé estratèji komèsial, kwa. Mé, ou pétèt ke boug-la ka adéré, pétèt boug-la enmen drapo-a, sé sa i té ka atann, épi vwala. Wè, sé sa. Mé de tout fason, ki li ki palé ? Ah, i la. I la. I la. Donk, ében, an plis, non, mé kèlkepa, mé bon, mwen, ou ni rézon, paske éfektivman, sé an jès komèsial, la, bagay-la, wè. Wè, épi lè tout sé moun-lan mété sa, ében, o, bagay-la bèl, koté ou ka vann li ? Mé mi la, i ka dèyè pri. Marketing. Sé ou ki pli bon, épi sé ou ki pa bon. Lavi-a bèl, mé lé fann tjou i ka rann li lèd. Que ce soit de peu ou n'importe, kon di la sous kako. Olié moun-lan chèché travay, fizi lé achté. Ou pa janmen tann an malpalan palé kò'y mal. Mé si nou bien konsantré, toujou ba yo nou ka woulé. Vibré ansanm anlè pwojé ki bon ba péyi-a. Èskè nou enmen nou ? Wi, èskè i la bien solid ? Inité i soudé. Nou mété lòd an kay-la. Sivilité nou. Amabilité nou. É si pou ni réparasion. Lèspri nou ni priyorité. Chè-a bèl, mé lé fann tjou i ka rann li lèd. Que ce soit de peu ou n'importe, kon di la sous kako. Olié moun-lan chèché travay, fizi i ka achté. Ou pa janmen tann an malpalan palé kò'y mal. Èskè nou bien konsian, sé toujou ba yo nou ka woulé. Vibré ansanm anlè pwojé ki bon ba péyi-a. Foli vivi. Lè ka fè la, foli vivi, man di'w. Rach mwen an bwa. Foli vivi. Travay yo ba'w fè. Foli vivi, man di'w. Rach mwen an bwa. Annou travay ansanm, o. Sé prèmié réparasion. Annou vibré ansanm. Sé prèmié réparasion. Annou ba lèspri nou manjé. Sé prèmié réparasion. Annou rékonsilié. Sé prèmié réparasion. Ah, sé katriyèm la. Bon, mwen ankò. Annou enmen sa ki ta nou, manmay. Annou enmen sa ki ta nou. Senkièm. Konprann ? Yo té dòt. Wi. Donk, sa, chak fwa di sé prèmié, mé la, sé senkièm la. Donk, il y a beaucoup de... Pliziè réparasion. Wi, ni pliziè réparasion. Mé sé an sak prèmié. An konvwa prèmié. Sé pou piès filozofè pa vini pran nou pou kouyon an péyi nou. Yo bava, yo bava, tann yo. On doit conduire ce projet avec des objectifs généraux qui se déclinent en objectifs opérationnels. Mé moun-lan yo ba li a, pa konprann. Sé sa ki ralé la. Ben wi. Mé sa rivé Taubira. Ah bon ? Mé wi, yo ba li an tèks. Épi i pa té li avan. Épi, I ja two ta. I ja two ta. Ah, bon. Ou ka ri, Lionel, sé pa bagay pou ri tou bon. Ou jenn. Sa ka fè mwen sonjé alépòk, lè Aimé Césaire té ka alé fè diskou li Lasavann. Diskou li Lasavann, toupatou. Moun. Épi la, i ka palé long, gwo, mé lè mwen di'w pawòl, mé pawòl ke moun alépòk ki fè l'ENA pa té ka konprann. Ba, vwala, sou lalin. I di, mé moun-lan, boug-la, mé lè mwen di'w boug-la fanatik, i fanatik. Chak fwa boug-la di an pawòl. Ka aplodi. Viv Césaire. Dézyèm kou, yo ba, viv Césaire. An moman, a chak fwa, mé Césaire di, ében, i poko fini di ében. Viv Césaire. Li vré fanatik. Alè, i ka fè sa, an boug té bwè, an boug ba'y an kout koud. Gou. Sé fè, oh. I pa ka di viv Césaire ankò. Nou sa lantenn-la. Mé sa ka pran moman. Ében, an moman. Sa ka pran moman. Fouti bèl. Wè. Ah, natirèl. Oh, wè, i bèl, i bèl, i bèl. Natirèl. Ah, wi. Ouh. Ében, jistèman, la ni an manmay ki natirèl ki akoté'w. Ti péyi mandé qui elle est, qu'est-ce qu'elle fait ? Déja, déja, lè look-la, ou ka di, sé an moun ki sav ki moun i yé. Ah, wi, paske i pa lé sanm moun, i lé sanm li. É li. Oui. Qui es-tu ? Alors, je suis une jeune femme. Ah, ça se voit. On dirait. Heureusement. Je suis une jeune femme. Alors, je viens de la commune de Trinité. Je suis Plus belle commune de la Martinique. L'une des plus belles. Oui, c'est la planète. Fi-a pa fini sa i ka di a. Non, mwen, pou di'w, fanm Trinité, ni gou. É pa twa, é pa twa. Non, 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 vas-y. Mais bien sûr. Ah, mais je me sens toute petite. Je suis entourée d'hommes. Heureusement que tu es pas du Macouba. C'est pour ça. Il faut que je continue à tracer ma route. Vas-y, vas-y. Allez. Si tu avais dit que tu étais du Macouba, alors. Alors là, je vais même pas savoir. Ah ben, fanm Macouba, ni gou. Qui veut dire ? Donc oui, la plus belle commune, hein, c'est la planète. Donc, l'association s'appelle Altitude T220. C'est une association où il y a plein de jeunes, où nous faisons plusieurs thématiques autour du sport, de la santé, de la culture, le patrimoine local également. Et cette année, en fait, c'est notre première édition, comme tu vois, hein. En général, c'est Octobre Rose, c'est Noël, conférence sur l'estime de soi, hein. Ben, il fallait bien qu'on s'attarde sur la période carnavalesque. Donc aujourd'hui, je viens vous présenter Kia Valcho. Première partie. Qui, quoi ? Kia. Kia Valcho. Voilà. Ou ka édité tous les jours. Ah oui, j'avais pas pensé à ça. Ouais, mais c'est merci, Polo, effectivement. Donc, Kia Valcho avec une première partie, village. Dans le qui, je vois Kia, Kiara. Ah, mince, oui, effectivement. Ah ben oui. Oui, parce que c'est mon projet, effectivement. Donc, on a la partie village. Et l'autre partie, on va terminer avec un défilé autour, on va présenter des costumes carnavalesques travestis, où il y aura des créateurs, il y aura des monsieur, madame, tout le monde, des associations qui vont présenter en fait cet univers qu'ils ont choisi, une thématique pour représenter le carnaval. Est-ce qu'il y a des rad kabann dedans ? Des quoi ? Des rad kabann. Ranyon kabann. Oui, mais j'avais bien compris. Mais je ne sais pas, justement. Je vais découvrir. Ça va être la surprise. Ça sera la surprise. De toutes les façons, on n'aura pas le choix de pouvoir être surpris par les présentations des différents personnages. Donc c'est de la créativité, en fait. Voilà, vraiment la créativité. Ok. On veut que, comment dire, cette manifestation représente l'intergénérationnel. Donc, c'est-à-dire, c'est ouvert à tout le monde, à toute la famille, déjà pour le village où il y aura des ateliers. Vilaj-la ka koumansé a kilè ? 16 heures. 6 heures. Non, 10, non, 16 heures. Comment on dit en créole ? 4 heures l'après-midi. 4 heures l'après-midi. Ouais. Autant pour moi. Comment on dit en créole ? Demande à Lionel. Oui, effectivement. Donc, 16 heures, 4 heures et demie. On commence avec l'ouverture. Non, 4 heures l'après-midi, pas 4 heures et demie. Ah ouais, 4 heures de l'après-midi. Ah, kréyòl-la ka tranglé mwen, hein. Mais non, il va attendre. C'est où ? Pour le moment. Pour le moment, effectivement. Mais ou pa two mal. Ou pa two mal. Continuez. Aïe, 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 ben sa bon, mwen ka éséyé fè an ti plis. Ok. Donc alors, nou ké ni atelier, atelier make-up, atelier batchanmay. Mais les... Tradiksion di make-up, sé kisa ? Alors, make-up, maquillage. Maquillage. Maquillage, ah ben oui. Alors, moun, sé an gran nonm, sé an gran nonm. Alors, moun ka vini. Ki té tradui. Mé sé pa lékòl, mé sé pa anpil lékòl. Ah oui, sé an gran nonm. I pa konn make, i pa sé kisa. Mais, to make an anglé, sé kisa, pandan ou la, justement ? Ou mwen té di make up. Ouais, make up. Ba ankò. Kòm an anglé, make up. Non, non, sa vé di kisa ? Make, make, to make, sé kisa ? Mwen pa ka palé anglé, mwen ka palé kréyòl. No, no. Nou palé anglé. To make sé fair. Wi, palé fransé épi kréyòl. In the people. Ah, ay, mon Dieu. Alors, on continue, ne te laisse pas troubler. On a d'autres invités, on a d'autres invités. Effectivement, atelier make-up, donk sé an atelié où moun ka vini fè yo siblimé ba an makiyèz, donk arabèsk ba lé tjanmay-la, animo, é pou les adultes, an make-up plis spésializé, konsa yo ka pwofité pou alé par la suite adan soirée kannaval et autres. Mété kò'w alèz, si ou lé palé fransé. Du body. Wi, sa ka tranblé. Est-ce qu'il y aura du body ? Parce que justement, est-ce que vous ne faites pas du ravalement de façade par là ? Ah oui. Ah ben justement. Ou té bizwen an kou. On peut encore personnaliser ta teinte. Ça reste naturel et tout. Quelques artifices avec quelques paillettes et tout. Et puis t'es dans le temps carnaval, hein. Mais non, mais lui, il voulait sublimer. C'est pas pareil. C'est pas, ah, c'est un petit peu plus difficile quand même, voilà. Bon, je n'irai pas sur ce terrain glissant. Fo sa bèl, sa, bèl inisiativ. Mwen enmen sa. Non, non, tout sa man ka tann la, bon bagay. Mé èske, bon, adan tou sa, bon, la, nou ka palé dè kannaval. Mé a kilè vidéa ? A kilè vidéa ? Vidéa, ben, sé apré, sé sipriz-la. Pétèt, an pijama. Pétèt, an sipriz. Si ni moun, si ni moun. De toutes les manières, de toutes les façons, nous avons des groupes. Interlude avec Infinity, c'est un groupe, c'est une jeune association et tout. Nous avons également un groupe de carnaval, c'est ça la surprise. Donc après, on verra ce qu'il en est, hein, si on termine en beauté ou pas. La surprise. Donc il faut venir de toutes les façons. Il y a les ateliers. Vous avez aussi des ventes d'accessoires autour du carnaval. Vous venez parfaire votre costume, venez acheter les derniers trucs pour pouvoir aller dans vos soirées ou sinon faire votre carnaval. C'est le moment de 16 heures jusqu'à 18 heures et à partir de 18 h 30, donc à ce moment-là, nous avons le groupe qui va danser et la cérémonie avec monsieur le maire, avec son invité, et paf, le rideau est tiré. Pour le carnaval, est-ce que vous avez pensé aux enfants ? Parce que souvent, ah, mais oui, c'est ça. C'est ce qu'elle a dit. Quel genre de costume vous allez, pas Superman, bah, ouais. Alors, on n'a pas imposé, en fait, un choix. C'est-à-dire, tu as une idée. Tu as une idée, tu arrives avec ton idée, tu nous présentes ton idée. On n'a pas dit à lui, il faut que ça soit dans telle thématique. À la base, le carnaval, en fait, c'est ouvert. C'est ouvert. Ouais, ouais. Donc, chaque personne a envie de montrer certaines choses, raconter une histoire. Ben, c'est ce qu'on recherche, c'est ce qu'on va essayer de faire passer comme message pour dire que il y a pas que ça, il y a aussi, si vous avez de l'imagination, même avec, vous pouvez récupérer du carton et tout, faire confectionner quelque chose de rapide, hein. Et ça a certainement un sens, hein. Qui veut se déguiser en Avatar. Ben oui, il fait quelque chose, l'enfant arrive, présente et puis nous parle de son costume. Donc, c'est ouvert à tout le monde et on aura vraiment la surprise de découvrir ce que les gens, en fait, ont dans leur tête. D'accord. Antouka, mèsi, mé ou pa vini tousèl, lé gason, mwen. Effectivement. Je suis venue avec Zoé. Tu veux parler à Zoé ? Kisa i ka fè Zoé la ? Sé gad kò, sé kwa sa ? Zoé est arrivée. Elles vont permuter. Ah, Michel. Sans presser, Marco Michel. J'en étais sûr. Je sais pas, mais j'en étais sûr. Alò, ki wòl Zoé ? Je vais laisser Zoé se présenter. Bonjour Zoé. Bonsoir. Tu peux t'installer, hein. Bel bonsoir, bel bonsoir. Donc, je suis secrétaire adjointe et je suis également en charge de la communication avec Chiara. Voilà. D'accord. Ah, d'accord. Secrétaire adjoint. Bienvenue, bienvenue, mon Dieu. Bienvenue, bienvenue. Et c'est la première fois qu'elle se fait interviewer. Elle est un peu timide. Responsable de la communication. Attention, bizutage en vue. Ah, attention. Tu sais, il y a pas mal de personnes qui sont chargées de communication et qui sont timides et qui sont pas forcément à l'aise lors des interviews télé, radio, hein. Mais par contre, tout ce qui est réseau, tu sais, dans le noir, alors là, par contre, c'est deux choses différentes. Et anba fèy, comme on dit. Voilà. Mais pour quelqu'un qui n'a pas l'habitude, je peux vous assurer que quand même, je suis satisfaite de son évolution, hein. Au fur et à mesure. Alò, Zoé, raplé nou pou nou bout, manifestasion, sé ki tan, a kilè, ki koté ? Eh bien, c'est vendredi à Trinité, donc en face de la mairie, à partir de 16 heures. Donc, venez avec vos enfants à la sortie de l'école. Surtout s'ils ont fait le carnaval à l'école, ils seront déjà déguisés. Donc, ça va être super, ça va être la continuité. Comme disait Chiara, il y aura des ateliers. Il y aura également des stands avec des petites choses de carnaval à acheter. Et puis ensuite, surtout, le défilé où vous allez pouvoir vous inspirer pour votre tenue de carnaval. Voilà. Alors, I pran yo, wi. Ah wi. Mais concernant le maquillage, c'est que make-up, il y a pas du body painting, machin, tout et tout. Alors, dis-toi que je voulais faire ce genre de choses. Après, je me suis dit, c'est la première édition, faut pas tout donner d'un seul coup, hein. D'accord. Donc, au fur et à mesure, on va monter, mais là, nous sommes dans les préliminaires. Voilà, voilà. En tout cas, rendez-vous, hein, c'est vendredi, talè. Vendredi 10 février. 16 heures. Le jour de la sortie des écoles. Voilà. Bon, nou ka fè an ti tok, tok, tok. Allez. Ouais. To, to, to. Qui est là ? Omar. Omar qui ? Oh Marie, si tu savais tout le mal que l'on m'a fait. Quel mal qu'on t'a fait, Omar ? Non, non, Omar, j'arrive. Ou lé an Dédé ? Non, menm la, menm la, menm la. Non, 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 an lot, an lot. To, to, to. Omar Sy. Omar. To, to, to. Qui est là ? Seb. Sébastien ? Non, Seb ki ou a di. Ah, pardon. Wi, nou pa réponn. To, to, to. Ah, ok, ok. Ében, sa ki moun-lan ? Seb. Sa ki Seb-la ? Sé pa lòm ki pran lanmè. Bon. Ok, d'accord. Ah, il y a de la recherche. I fini, i fini. Wè, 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 mwen pé ba lot, hein. Non, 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 non. É ba Zoé, ba Zoé. Zoé, Zoé. Je pensais y échapper, hein. To, to, to. To, to, to. Qui ça ? Yves. Yves quoi ? Il venait d'avoir 18 ans. En plus, ça arrive bien. En tout cas, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ba yo an bel lanmen ban mwen, silvouplé. Merci à vous. Donk, ni twa jounen de l'enseignement agricole de Croix-Rivail. Donk, zot ké vini, zot ké pozé kò zot, é zot ké chwazi. Ében sa, donk, mwen ka vini, mwen ka pozé kò mwen. Exactement. Mwen ka pozé kò mwen kwa, adan kabann oubien douvan an étal? Ében, ou ka pozé kò'w, paske ké ni éfektivman an sèten nonb de stands d'information. Donk, ou ka vini, ou ka risivwè, ou ka asiz, épi yo ka prézanté'w an sèten nonb de bagay pou pèmet ou di chwazi. Alò, bien sûr, sa yo ké prézanté'w la, ka palé di lansèyman agrikol. Alò, nou ké wè ke lansèyman agrikol, éfektivman, ka prézanté an sèten nonb de métié, dakò? Souvan, sé moun-lan ka rédui, yo ka palé lansèyman agrikol, yo ka wè senpleman agrikiltè épi fouch-la épi bech-la, mé sé pa selman sa. I ni anlo métié, é nou ké pé espliké ke sé manmay-la ké pé wè épi chwazi. Alò, ni an bagay man té lé mandé'w pandan, avan nou koumansé lansé déba. Ou sav ki avan, lè ou té ka fè oryantasion. La pa ni déba, la. Non, lè ou té ka fè oryantasion o nivo de la twazièm, sé élèv-la ka chwazi seksion yo. Exact. É jisteman, le parent pauvre, c'était l'agriculture. Paske jisteman, sé moun-lan té ni préjijé-tala an tet yo, si ou pa fè ayen, sé anba bannann ou ka alé, ou bannann. Tout à fait, exactement. É éfektivman, nou ka éséyé, é sé pou sa nou ka lansé sé twa jounen-tala, pou éséyé kasé sa. Sé sir ke... Kasé sa. Kasé, tout à fait. Kasé imaj-tala. Paske sé sir ke i ni de mwens an mwens moun ka réfléchi kon sa, ni anlo moun, anlo manmay, paske nou ka risivwè chak lanné apéprè ant 200 é 300 ti manmay. Épi la conjoncture actuelle ne favorise pas les choses. Lè moun-lan sav sé yenki sel polytechnique ki ni, ben, wè, ben, i ka koumansé vini septik, hein, wè. Mais ce sont par exemple des métiers comme ingénieur agronome, des trucs comme ça qui sont... Tout à fait. C'est-à-dire que... Atann an ti moman, hein, paske fok nou bien mété bagay-la dan kad-la. Donk, nou alantou tab-la, nou ka palé kréyol ba zot, mé Lionel, rézèvé fransé-a ba direktris-la. Madame la directrice, à l'écoute, là, hein. Donk, lè ou ni kestion a pozé. Sa kay ba'w pwen, sa kay ba'w pwen. Ou kay pozé. Mé pou sa, ti tak pli siksen. É pou sa alé trè, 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 trè rapidman. Donk, sé twa jounen-tala, sé a pati di 8. Wi, le 8, le 9 et le 10. Le 8, sé ki tan? Le 8, c'est mercredi. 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 Apré-dèmen la? Wè. Donk, mèkrèdi, jédi, vandrèdi. Misié ka fè épi Michel talè, paske i pa sav ki jou. Mé, ni an moman, misié, non, non, mé sé pou sa mwen té ka di'w. Talè a mwen di'w, sé mwen, mwen ni an mémwa 10 minit. 10 minit, wè. 10 minit. Donk, mèkrèdi 8 févriyé, donk, ni journée de l'apprentissage de 8 heures du matin jusqu'à 1 heure de l'après-midi, au CFA agricole du François. Tout à fait. Le jeudi 9 février, donc le lendemain, ké ni journée de la formation professionnelle continue. Donk, sé ké toujou de 8 heures à 1 heure de l'après-midi. Sa ké fet CFPPA de Rivière-Pilote é lot-la ka fet CFPPA Carbet. Épi vandrèdi 10, ké ni journée de l'enseignement général et technologique. Tout à fait. Toujours à 8 heures du matin jusqu'à 1 heure de l'après-midi. É sa ké fet o LEGTA de Croix-Rivail. Alò, tout moun-lan envité? Tout moun-lan envité. Dakò. Tout moun-lan, sétadi ti manmay, ni koléjien, liséyen, adilt, demandè d'anplwa, moun ki salaryé osi, paske ni anlo salaryé ki ka éséyé rikonvèti kò yo. Donk, tout moun-lan envité. É si éfektivman, Ti manmay-la lékòl, i pé pa vini, ében, lé paran pé vini chèché enfòmasion ba'y. Madame Cécile Meffre, Madame la directrice, comment se porte le lycée de Croix-Rivail ? Je sais que en yole, ça a été, bon, vous avez fait une belle traversée, vous avez traversé la Manche. Oui, tout à fait. Il y a eu la traversée de la Manche et puis cette année, donc il y a un projet pour aller à La Rochelle où on sera représenté aussi et donc où nos yoleurs seront présents, voilà, nos yoles seront présentes. Donc ça, c'est aussi une belle, ça va être quelque chose, l'image de l'établissement, et c'est vrai que c'est porté par Monsieur Dédé, donc c'est important pour nous. Et ensuite, donc, on va participer donc à différents concours, puisqu'il y a un projet aussi qui va se faire entre la Martinique et la Corse, donc pour la yole. Après, sinon, ben, c'est vrai qu'on a énormément de projets. Il faut juste savoir qu'au niveau du lycée, cette année, on a développé des formations aussi, une option en équitation. Donc on est vraiment un lycée où on veut aussi que le sport ait une place importante. Ouais, j'ai vu qu'il y avait la journée de l'enseignement général et technologie. Il faudra bien y travailler parce que le téléphone passe assez mal. Ah, pardon, bon, excusez-moi, donc. Mais vous êtes à combien d'éditions ? Est-ce que c'est la première édition ou c'est... Alors, non, c'est première édition. Toute la première édition. C'est la première édition, tout à fait. D'accord. Et est-ce que ces métiers, au niveau de l'agriculture, comme par exemple ingénieur agronome et autres, est-ce que ce sont des métiers qui se perdent ? Et est-ce que la relève, elle est là pour assurer, pour perpétuer... Ou pa konprann, ou ka pozé madanm-lan kèsyon, é sé boug-la ou ka gadé. Non, non, mais je pose la question aux deux, comme ça, ils vont répondre. C'est Jessica Mancé qui va répondre. Oui, alors, bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Bonsoir. Donc, moi, donc, pour parler de mon parcours, donc, j'ai commencé par un bac S, donc au LEGTA de Croix-Rivail. J'ai poursuivi avec un BTS, toujours au LEGTA de Croix-Rivail. Et ensuite, j'ai été me former, donc, en France, justement, pour être... Vaut mieux me regarder, je suis plus beau. Voilà, comme ça, vous allez rester en face du micro. Voilà. Donc, moi, j'ai fait une école d'ingénieur agronome. Ah, voilà. Donc, à l'ISTOM. Et puis, je suis retournée donc en Martinique et je suis formatrice. Ah bah, bravo. Et comparé donc à la famille ou aux proches, voire même les amis, que pensent-ils de ce parcours ? Parce qu'on a tendance à imaginer, quand on est au LEGTA, que c'est que de l'agriculture. On voit, comme disait monsieur Hilaire tout à l'heure, qu'on a l'impression que ce sont des gens qui sont dans un jardin, qui bêchent toute la journée, alors que là, vous êtes ingénieur agronome. Et comment êtes-vous perçu au niveau de la famille ? Au niveau des amis surtout ? Ah, il n'y a pas de souci à ce niveau, hein. Après, c'était mon choix, donc chaque personne accepte, hein. Et au contraire, on voit, en fait, le métier d'ingénieur agronome, en fait, il est vaste, hein. Surtout. Donc, non, tout le monde a sa place, quoi. Et on en a une aussi que toi, tu as pu interviewer dans l'émission Ziétage, qui se trouve dans le Nord. Ouais. Et qui est ingénieur agronome également, et qui vient du LEGTA. Oui. Du LEGTA ? Oui, oui, tout à fait. D'accord. Tout à fait. C'est une ancienne élève du LEGTA. Ah bon ? Ah, si. Ah, i pa di mwen sa. É pa di'w sa. Tout à fait. C'est-à-dire que c'est vrai que le LEGTA offre la possibilité à un maximum de personnes d'avoir justement un parcours qui leur permette de monter, comme je le disais, au niveau des diplômes d'ingénieur. Parce qu'ils ont effectivement un certain nombre de bases qu'on leur donne et ils partent en métropole poursuivre un bac+5 sans souci. En France, en France. Mais est-ce que tout ça n'est pas possible aussi ici, d'avoir, par exemple, Jessica qui peut former ces jeunes pour qu'ils puissent obtenir un bac+5 aussi, pourquoi pas ? Est-ce que c'est possible en Martinique ? Alors, c'est, comme je dis, c'est plus que possible dans la mesure où le LEGTA de Croix-Rivail a, c'est vrai que les thématiques qu'on a choisies pour cette première édition, c'est l'agroécologie, c'est l'innovation, hein, et ça, c'est important pour nous, l'innovation, et on a aussi choisi comme thème la souveraineté alimentaire. L'objectif, quand on parle d'innovation, et c'est ça, Madame Meffre vous l'a dit, on développe un certain nombre de nouvelles filières, de nouvelles orientations. Et le lycée, effectivement, est en partenariat avec des écoles sur la France pour justement faire des diplômes d'ingénieur. Donc, il y a déjà eu deux promotions en ce sens, mais ce qu'il faut savoir, c'est qu'ils doivent à tout prix, à un moment, partir, hein, puisque c'est vrai que le diplôme d'ingénieur, il y a des critères et des conditions. À un moment, ils doivent partir. Donc, ils font les deux premières années, voilà, partir et revenir. Et bien revenir, voilà. Donc, c'est des choses qui sont, je dirais, un projet, d'accord ? Et c'est quelque chose qu'on peut faire. Parce que c'est vrai que jusqu'à maintenant, le lycée met en place les formations jusqu'à la licence. Ça se fait ici. D'accord ? Donc, il y a le bac, il y a le bac plus 2, qui est le BTS, il y a la licence pro. Il y a trois licences pro proposées, dont justement une licence en agriculture biologique. D'accord ? Et après, ces personnes-là peuvent partir pour pouvoir faire le diplôme d'ingénieur. Alò, a la baz, si mwen konprann bien, donk si mwen alé la, mwen fè staj mwen, mwen rété la, machin, donk mwen pé ouvè boutik mwen. Tout à fait. Wè, paske mwen gagné, paske mwen bizwen lisans 4. Mé ou ké ni an lisans pou vann pwodui agrikòl. Pwodui agrikòl. Ah, sé pa, dakò. Non, non, sé pa lisans 4. Mwen anvi pozé an kèstion. Mé tu es là, Dédé, pou sa. Ès nou ni tè ? J'avais posé la même question. Épi ki léta tè-a ? Alò, pwoblématik-la, paske sa sé osi an lot pwoblématik. Sétadi ke lè ou ka palé di klòdékòn, yo ka fè konprann ke sé tout la Matinik ki polié. Mwen ka sité, mwen asou Nò Karayib. Asou Nò Karayib, i ni senk komin ki pa polié, en. Ou ka alé Mòn Vè, i pa ni pies klòdékòn la. Ou ka alé Bèlfontenn, pa ni pies klòdékòn. Ou ka alé Kaz Pilot, pa ni. Ou ka alé Fon Sen Dni, pa ni. Wè. É donk, ou ni dé komin ki pa polié. Yo ka fè'w konprann. Sèt, pa egzanp, ou ka pran Karbé, i ni dé koté yo té ka fè bannann, i polié. Préchè osi, i ni dé koté, sèten koté ki polié, mé lè restan pa polié. Mòn Wouj, sé menm bagay-la. Sétadi ke sé vré ke pwoblématik tè-a, sé an bagay, sé vré ke sa difisil pou ni tè, mé sé, kon nou ka di, fok manmay-la, éfektivman, réfléchi a dot dispozitif pou akonpagné sé jenn-lan nou ka fòmé a. Mé mwen ka pansé, non, mwen ka pansé, mwen ka lansé an apel a sé moun-lan ki ni tè-a ki pa polié a, pou yo pé distribié tè an péyi-a, pou nou pé bien viv an péyi-a osi. Paske ni moun ki ni tè, épi ni anlo moun ki ni tè ki pé ladjé bagay-la. Ében, ouvè ba nou, manmay. Silvouplé. Souplé. Mé, man fini. Donc, Madame la directrice, Madame Maître Cécile, rappelez-nous les trois journées de l'enseignement agricole de Croix-Rivail, s'il vous plaît. Donc, les trois journées, donc, c'est mercredi, ce sera la journée de l'apprentissage, donc, qui aura lieu au CFA du François. Jeudi, c'est les journées de la formation continue, donc c'est pour les personnes qui souhaitent soit changer de vie et découvrir d'autres métiers, en tout cas les métiers de l'agriculture. Et là, on va être pour le sud, donc sur le CFPPA de Rivière-Pilote et pour le nord, au CFPPA du Carbet. Donc c'est de la reconversion ? Voilà. Reconversion. Aussi, il y aura, voilà, la reconversion ou alors les personnes qui, des jeunes, on va dire, de jeunes adultes qui souhaitent vraiment se former. On travaille aussi avec, voilà, certaines municipalités. Il y a beaucoup, donc, de formations qui sont proposées pour aussi améliorer et devenir encore plus performant. Donc voilà, ça c'est les projets au niveau des CFPPA. Et donc le vendredi 10, ce sera donc sur l'ECTA de Croix-Rivail, où il y a à la fois l'exploitation, où il y a des animations qui sont prévues, et le lycée pour faire découvrir nos formations du lycée. Et c'est vrai que, juste pour compléter, vous dire qu'on a en projet de développer un master en tout ce qui est environnement et protection de l'environnement. Et actuellement aussi au niveau du LECTA, il y a un travail qui est fait avec l'école vétérinaire, puisqu'il y a une prépa au concours vétérinaire qui se fait au sein de l'établissement. Donc voilà, l'idée c'est d'amener vraiment, de permettre à nos élèves de pouvoir évoluer vers de belles carrières. J'ai juste une dernière question concernant, c'est vrai qu'on a parlé des terres à l'instant, mais est-ce que dans votre établissement, il y a un cursus où on permettra aux ingénieurs de pouvoir, par exemple, pouvoir faire planter, c'est-à-dire pouvoir faire pousser tout ce qui est tomates, cerises ou je sais pas quoi, mais en fait, de l'agriculture verticale ? Est-ce que ça existe chez vous, une formation de ce style ? Alors, à aujourd'hui, ça n'existe pas encore, mais c'est vrai que ça fait partie des projets. Donc, on l'a sur certains modules, mais c'est vrai que c'est en train d'être imaginé, et ça va d'autant plus quand on voit les problématiques qu'on rencontre en Martinique au niveau des sols et du problème de la chlordécone. Donc là, ça pourrait être une des solutions. Mais quand ça va se faire à Croix-Rivail, il faudra dire sous l'impulsion de Lionel Bourdon. Non, quand même pas, quand même pas. On n'y manquera pas. En tout cas, merci beaucoup, Manman Cé. Mèsi anpil. Mwen, sa va, sa pa été. Mé lé pwochen kou, fok yonn di sé lè-a nou òganizé kò nou é nou ka monté fè an émisyon à l'abordage au LECTA. Mwen alé plizyè fwa tounen la, mé Tout à fait. Mais vu que c'est le début des vacances scolaires, est-ce qu'il y aura un carnaval à la fin de... Alò, nou adan bagay sérié, sèl bagay mwen, sé kannaval. Voilà, mé... Nou la pou éséyé vré édé manmay alé aprann, alé twouvé an bagay pou yo fè. Mais il y a du sérieux, et puis à la fin, eh ben, un petit kouri vidé. Ah, ou pa di si ou anonsé ké ni an bagay kannaval, plis moun ké vini. Aussi. Alors, ça... Pardon, la dame veut dire quelque chose. Non ? Oui, madame Meffre, vous voulez rajouter quelque chose ? Juste pour le carnaval, vous dire que donc en début d'après-midi, il y aura sûrement un carnaval à Croix-Rivail pour fêter la fin de... Ouais, ouais, ouais. Pas trop mal. Voilà. Les élèves, voilà, qui organisent. Ce que je... Avec une thématique de se déguiser dans leur métier rêvé. Ah, super. C'est intéressant. Tout à fait. Voilà. Super. Ah ben, latélé, zòt tann, non ? Alé wè Croix-Rivail pou wè sa, yo kay pran vidé. Polo, ce que je voudrais rajouter par rapport à ça, justement, c'est-à-dire que dans l'enseignement agricole, on forme des hommes et des femmes, à la fois au niveau technique, compétences techniques, mais on les forme aussi humainement. C'est-à-dire que tu as un module qui se passe dans le lycée qu'on appelle éducation socio-culturelle. Donk, yo ka ba'w bagay, non sèlman asou kilti-la, mé an bagay pou fòmé kò'w pou pé an nonm djòk ou an fanm djòk. Ouais, bah, c'est excellent. Voilà. Et ça, c'est ça, voilà. Exactement. Bravo. Représente. Antouka, mèsi anpil. Épi, randévou trè, trè, trè bientôt. Très bien. Nou kay bien, bien préparé. Voilà. Apré karèm-lan, nou ka gadé wè si nou ka monté, fè an bagay, épi... Tout à fait. Mé pwoblèm, mé mwen wè tout bagay zòt ka fini a 1 è, nou, sé a 4 è nou la. Nou pa ni pwoblèm, nou ka adapté kò-nou. Wè. Adan tou sa, paske nou ka vini, nou lé gouté tou sa, tou sa ou ka fè, nou lé gadé, sirtou. Mé ou pé gouté, piske i ni, sé vré ke man pa di'w sa, mé nou ka, adan sé fòmasion nouvèl-la, nou ka dévlopé osi apikilti. Donk, ni tout lé pwodui de la ruche et les dérivés. Donk, nou pé monté, épi ni bagay osi a pati dé plant médisinal. Atelier de transformation, voilà, transformation, tout à fait. Donk, ou pé monté, ou pé gouté. Bèl pasaj. Antouka, mèsi anpil. Vous serez toujours les bienvenus. Merci beaucoup, Madame Cécile Meffre, directrice, man ka raplé zòt. Et merci à vous. Et merci également à Monsieur Fred Hilaire et à Jessica Mancé d'être venus. Merci à vous. Mwen pa konprann, ou pa mété an manch douvan'y. Madame Jessica. Ou pa kriyé mésyé, ou pa kriyé mésyé. Wè, sé kanmarad ou. Mwen pa konprann. Mwen pa konprann. Manman, sé mèsi anpil. Mèsi. Mèsi. Fò sé pi kouraj. Ah là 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 là, l'abordage. É lapòt-la gran ouvè aktyèlman pou, é, bay lanmen, bay lanmen. Mèsi, mèsi, mèsi. Eddy, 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 Eddy. Vakabon. Mé sété samdi. Samdi. Moun pa fèt anivèsè apré. Ça dépend. Ou ka dégouté. Le retour d'anniversaire. Mwen ni an sak la, nou pa sa ki ni an sak la, pétèt ni an bagay. Moun pa maché. Apré, yo ka di joyeux anniversaire apré. Wi, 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 bien sûr. Ah, sé apré, yo pa ka di. Sé avan, yo pa ka di. Sé apré. Lòt jou-a, sété anivèsè ou. Samdi, sété fèt ou, wi. Samdi, sété fèt ou, wi. Jòdi-a, sé kaswòl. Blingiting, blingiting, blingiting. Blingiting, sa ou fè ? Ça va. L'hôpital était assez grand pour accueillir tout ça, non ? Oui, on avait pas mal d'infirmières, pas mal d'infirmiers, pas mal de docteurs qui a fait le déplacement aussi. Franchement, il y avait aussi des malades, bien évidemment, puisqu'il fallait bien. Il y en a toujours, hein. Beaucoup de bras cassés, têtes pétées et tout. Franchement, en fait, et puis on a revendiqué la retraite à 50 ans. Ah, c'est pas à 40 ? Il y avait un manque d'effectifs quand même. La djé, sigin, sigin. Asou kannobléa, man ay jwé bakara, man pèdi lajan mwen a dé jwé sèvi, yo débantjé mwen. Tou sa man fè rété, man ay tanté lachans asou kannobléa, pas sé li ki douvan. Yo ka tjimen, tjimen, yo tout la ka désann, mé man pa ka byen wè ki kanno ki douvan. Yo ka di sé Lachyé, oubyen sé Ègzili. Si sé yo ki douvan, man pèdi lajan mwen. Yo ka di sé Lachyé, oubyen sé Ègzili. Si sé yo ki genyen, man pèdi lajan mwen. Pran lanmen an, Dédé. Qui veut dire : Kannobléa pèdi. Yélé. Félix épi Charlot. Oh. Zòt pa ka rigolé. Pawòl-la ki té long. Yélélé. Kannobléa pèdi. Ou lé mwen ba'w an blag anlè Félix ? Ban nou. Félix épi Charlot, mé Félix sé Lachyé ki nou ja kité, Charlot tou. Kon mòso-a, sé an mòso ki pété ékran, ki pété radyo-a. An jou, Félix di mwen, pou lajan ou fè épi mòso-tala ? I di'w sa konbyen lanné apré ? Man pa sonjé, man pa pé di'w présizéman, mé i di mwen, paix à son âme, i di mwen, pou lajan ou fè épi mòso-tala, pa menm an woulo las ou achté ba mwen. An woulo fil las. Mé ou sé pa té fè mwen an woulo fil las. É finalman, ou al achté ba'y ? Man fè plis ki sa. Ah. Dakò. Eh wi. Non, nou pa mandé'w kisa. Non, sé, mé pa kont, Charles pa palé mwen di sé kalté bagay-la. Charles, voilà, Charles té ka... Non, non, mé i té ni sa pou di, wi, di wi, sé... Ah ben wi. Ah wi, franchman, atann, an plis, sé vré, ou fè anlo lajan, wi. Sé pa la té ni plis lajan. Ah, sé pa la. Sé pa, paskè i pa té déklaré kon i té pou déklaré. Sé vré, sé vré. Ou sav koté ni plis lajan ? Di mwen. Sé Amazon. Ah wi. Le plus jeune seul. Amazon épi Joël Ursule. Wè. Ah ben wi, paskè i fè télé épi sa. Non, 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 mé épi konbyen fwa top 50 ? É sé gras a ou ? Non, pa gras a mwen, piskè sé, poutan té ni an éditè. Éditè-a ka pran 50. Man ba Joël, menm si pa té fè, man ba Joël adan, é Thierry Vaton té aranjé. Donk, anlè 50 la, nou té a twa. É man achté an kay Angoulèm épi'y kanmenm. Non, sé pou di'w, sé pou èspliké sé moun-lan, paskè... É lòt jou-a, man di'w, man ka alé an Frans, man sav ou ni an kay Angoulèm, prété mwen, man pasé 2 jou, ou di mwen sé pa ta'w. Non, man vann li, man vann li, man vann li. Tjenbé pawòl zòt. Dédé Saint-Prix sé envité nou, man ka raplé zòt li kay Twazilé le 20 févriyé. Manman, nou an févriyé, le 20 février. Twazilé, koté ègzaktèman ? Ében, bòdlanmè-a, bòdlanmè-a, o bou-la. La fête patronale, qui veut dire. Dans 3 semaines. 3 semaines. À peu près. À peu près. Ouais. Ouais. Ou bon. Ében, jistèman, kon espas-la, ou pa byen enmen bò lanmè-a la. Yo ka fè parèy la pandan lé vakans. Ou ka chèché mwen. Ou té lé mwen di sa ? Sérié, en ? Mé èspliké mwen koté sa yé. Si ou té konnèt bòdlanmè-a. Mé man té ka alé la délè, wè. Mé ou té konnèt le Beau Maquis ? Non. Ah. Mandé Max Telef, mandé Bolo, mandé Kiki. Le Beau Maquis. Sé té an kay, an bwa trésé, bwa tibonm, kouvè an pay, an bagay lokal. Menm mannyè ke ou wè vilaj dé zèsklav, wi, wi, dé zèsklav, ében, té ni sa la, té ni atélié tanbou adan, té ni, ah, menm anplasman, an plas la, menm koté. Non, yo krazé sa. Man ka di'w an bagay, Twazilé. Sé ou ki lévé, en. Ah wi, ki té pou ka palé ba'w. É donk, yo krazé sa, épi yo mété, ba, épi bétonaj, bétonab, bon, machin. Sa vé di ke défwa nou ka di nou enmen tradision, mé nou ka krazé'y. Man fini pou. Non, mé té ka palé di pozision-an menm, fodré wè sa. Non, mé zot ka palé la, zot ka palé, zot dé gran nonm ka palé, zot, bò lanmè-a. Bò lanmè-a, bò lanmè-a. Wè, dépi ou rivé bò lanmè-a, lè ou di mwen bò lanmè-a, bò lanmè-a. Ou konn pasé douvan légliz-la, ou konn désann. Ou konn désann. Sé mwen koumansé palé, mwen. Dèyè légliz-la, wè, wè. Vwala, bò lanmè-a. Paske ou ka alé tou dwet. Ou pa wè sa. Ou pa alé an mitan. Wè, wè. Ében non, kan ou di adwet, bò maché, épi ou ka désann. Wi, mwen, wi, mwen, wi. La, wi, la, ni bagay, nou ka wè foutbòl, bagay kon sa, ni an ti plas la. Mé sé la bato ka rivé, ni an bato, sé pa la. Bato toupatou, dépi lanmè, bato. Non, non. Non, mé bagay-la. Non, si di mwen lakous kanno-a ka rivé, oubien lakous gwomi-a ka rivé. Non, mé ni bato toupatou, pa lakous kanno, mé la navette qui sort de Fort-de-France. Eskizé misié, mwen, boug-la pa dòmi anpil, monchè. Non, dépi sanmdi. Dépi sanmdi, boug-la léta ta-a. Wè, wè, non, vandrèdi, vandrèdi. État de décomposition avancé. Quelle détresse. Attention, le jingle. Ton tour arrive. Le jingle de Lionel Bourdon. Les questions sont arrivées de Lionel Bourdon. Question. Alors, vous vous y connaissez en foot, je suppose. Ben oui, il est là. Et surtout au niveau local, je sais pas si, oui. Alors, dans quelle équipe évoluent les joueurs que je vais vous citer ? Répète. Ni pliziè, wè. Oui. Allez, vas-y. Donc, il y a Steve Fredoni. Polo. Mais au fur et à mesure, Henrik, au fur et à mesure, oui, je vais citer. Ouais, moi, Henrik Luperné. Golden Star. Non. Non. Sonny Duton. L'Olympique. Ah, mais non, là, ok. Mwen sa koté, mwen sa koté, mwen ka di zot, wi, mwen sa koté. Non, mais le truc, c'est que c'est dans le Nord. Je vais juste donner les deux derniers et je suis sûr que vous allez trouver. Samaritaine. Donc, Michael et Brian Udino. C'est le Nord. Menm ékip-la, yo tout. Oui, ils sont tous dans la même équipe. Mé man ka espéré ke bagay yo ajou, hein, paske lè ou di Henrik Luperné, c'est dans le Nord, hein, sé pa koté. C'est dans le Nord. Atlantique. Non, Caraïbes. C'est la Sotte Saint-Pierre, la Sotte Saint-Pierre. Oui, c'est ça. Oui, oui, oui. C'est bien ça. Ouais, ouais. C'est bien la Sotte Saint-Pierre. Michel, misié ki di sa. Sé fis Fabrice Luperné. Michel, Michel, Polo genyen. I di la Sotte, i di la Sotte Saint-Pierre. Ouais, ouais, ouais. La Sotte Saint-Pierre. Le nom exact, c'est la Sotte Saint-Pierre. Michel, ouais, ouais. Sé pa bon, sa. Ah, sé vré. Mwen ka ba répons-la, i ka répété répons-la, i ka di, il a rajouté Saint-Pierre. C'est un écho. Épi ta-a ka di, wi, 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 wi. Tout sa, pa sa. É di la, wè, zot la, épi i ka alé dan antretien. Konprann? Ankò mwen. Pôle emploi. I pati. I ka alé dan antretien d'embauche. Mé kan i antré an sal-la, i anfil moun, frè. É di la, ou pa konnet, di ajité, bagay kon sa. Alò, yo ka di sa, ta-a ka di ta-a avansé, mé di omwen, an mitan fil-la, bagay kon sa. Alò, i ka koumansé di, mésié, avansé kò, mwen, mwen, dé bagay, pozé bagay anplwa mwen la. Alò, patwon, mé yo ja obsèvé, yo ja boug-la ki ka pran sa. É di la ni an boug-la, an senkièm pozision la. Di avansé. Ba mwen, piske i présé. Adan li menm ka avansé. Patwon, boug-la ka palé la, i ka di, eh, vous le bavard là, sur la file numéro 5, avancez. Épi i ka gadé li an mitan zié. Et toi, le bavard là, viens, viens devant moi. Approche. Bon, mwen alé? Wi. Ok. Épi i ka di'w diplòm. Sa ou ka di? Plòm. Plòm. Diplòm, plòm. Diplòm. Mais comme tu m'as attaqué, mwen ka ataké'w aktièlman. Wi. Manman, manman. Manman, sé an ladja. An enbésil épi an entèlektièl, yo la ka palé. Mé yo ka bwè dé kou, en. Yo la ka palé, épi i di, kòm entèlektièl, i di, i ka di, bon, nou ka fè an jé. I ka di enbésil-la, nou ka fè an jé. I di, ben, ok, mwen ka pozé'w an kèstion. Si ou réponn, ou ka vèsé mwen 1 éwo. Vice versa, enbésil-la ka di, mwen ka pozé'w an kèstion, si ou pa réponn, ou ka vèsé mwen 100 éwo. Entèlektièl-la di, pa de pwoblèm, woulé kò'w. Donk, entèlektièl-la ka di enbésil-la, quel animal qui a quatre pattes et qui fait miaou ? Enbésil-la la. Wi, kèstion-an rèd. 1 éwo. É pou 1 éwo. I vini pozé lot kèstion, i di, quel animal qui a quatre pattes et qui fait waf, waf ? Enbésil-la la, réfléchi. Ba. Vèsé 1 éwo. Atann, atann, maintenant c'est au tour de l'imbécile. I di entèlektièl-la, quel animal qui a huit pattes la journée et quatre le soir ? Misié rété omwen 15 minit la ka réfléchi. Entèlektièl-la ka réfléchi. I di, pa sav, mé kò'w vèsé mwen 100 éwo. I di, ok. Épi, alé, misié di, é, mé di mwen, sé té kisa répons-la ? Bon, pa grav. Oh, bay lanmen, bay lanmen, bay lanmen. I té pa bon, i té pa bon, i té pa bon. Mwen bien enmen sé suit-la, ya. Wi. Ou pa pansé sé sa misié ki di. I bèl, i bèl, i bèl, i bèl. Kouman nou yé, Dédé ? Mwen ka éséyé. Dé tou adan sèl. Dé tou. Dé tou adan sèl tou. Dé, ah, mwen té konnet li. Ah, wi. Dé tou adan tou. Adan sèl tou. Dé twa dansè tou, sé pa Sizo, sé, mwen té konnèt li, en, dé twa dansè tou. Dé tou. Misié fò. Ah, vas-y. Dé tou. Répété. Mé èspliké mwen, é ti dé tou a, épi dé tou, dansè tou. Dé tou a dansè tou. Mwen té konnèt li, mwen té konnèt li. Dé tou a, donk sé pa Sizo a, lè ou ka tjenbé, sé dé tou a dansè. Sé pa an péyi, non ? Non, ba, mwen alé livé ki la, donk. Ah, non, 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 nou palé, nou palé, nou palé, nou palé, fòk i pwòp. Bon, alò, dé tou a dansè tou. Mé la, kòm i mal élivé, Michel, mwen ka pran joker, épi nou ké ba li apré émision. Wi, dakò. Nou palé. Alò, pou rèsté adan menm lòd d'idé. Mwen pa wè répons-la, mé nou palé. Non, pa fè wòl, pa fè wòl. La, ou ka fè politik ou la, ou ka fè politik ou la. Mwen pa nou li an tèt. Sé sa, dapré ou. Alò, boug-la té ka alé aprann mennen loto. Alò, bon, vwala, senti, bagay réglé, rétrovizè, code de la route, la droite, gauche, bagay, klik. Yo di, i fè sa, i fè sa, i fè sa, i suiv, bon. Wi, mé mwen kwè sé jou pèmi-an, en. Mwen kwè sé jou pèmi-an, ègzamen-an menm, en. Épi anlè, i fè tout bagay-la bien. Épi, el té ni an fé wouj. Frennen, klik. Épi, anlè monitè-a di, feu de brouillard. Ou sav sa boug-la fè ? Ou té konnèt li. Kontinié, kontinié. Boug-la akséléré. Wi. Épi, monitè-a frennen, klik, i di, mé non, fé-a, wi. I di, mé, ou di, mwen fè dé brouillard. Mwen té konnèt li, mé an lòt manniè. Mwen té konnèt li, sé an boug larmé, sa, larmé, yo ka aprann ou kondui. Wi. Fini rivé, yo ka aprann ou kondui. Épi boug-la, ti élèv-la, ti aspiran, ou ti sòlda, ti blé-a. Donk, i ka aprann kondui. Épi boug-la akoté'y. I ka woulé. Épi yo ka rivé la, pa koté Latras, tousa, sa, Latras, machin. Lè kapitèn wè sa, kapitèn ka di ti boug-la. Apré bagay-la, apré bagay-la, wè. Feu de brouillard. Akséléré. Feu de brouillard. Akséléré. Mais mon Dieu, feu de brouillard. Mais monsieur, j'ai fait des brouillards depuis tout à l'heure. Manniè-a ka konsèné mwen menm, en. Donk sé mwen sa rivé. Donk sé pou, èskè ou konnèt non savann mwen ? Non savann ou. Michel, m pa sav ki non savann ou. Dédé. Non, non, non savann ou, mwen pa sav, chak moun ni an ti non adan komin-an. Ah, Mitou. Wè. Wè, chak moun ni an ti non. O Maren, mwen di, o Franswa, en. Non savann mwen, o Franswa, sé an fraz. Lapo kabrit. An fraz, mwen di'w. An fraz, mé lapo kabrit. Lapo kabrit. É ti vèb-la. Non, sa mwen èspliké'w. Wi. O Maren, i fasil. O Maren, sé Moyikan. Ah. Si ou mandé ki moun ki Moyikan o Maren, sé mwen. Paskè an Maxi 20, mwen ni an koup mwen té ka pran, ou sav kon ou apélé a la, mwen té ka. Mé o Franswa, alò, nou té ka fè fé wòch, nou ka fè fé wòch, mé défwa sé kaka bèf, mé défwa sé an wòch tou. Lòt koté kannal-la, nou a twa pa la, twa pa la. Épi, kat kout wòch. Épi anlè, Fernand Beaujour di mwen, fout on mazèt, en. Mwen pran wòch, épi mwen vizé'y, épi pok! Tèt li pété. Ay, ay, ay. Mé, mwen pa isi-a, i lòt koté-a. É prèmié pon o Franswa pou alé plas Dédé Saint-Prix a la, sa, sé la. Donk, nou ka maché pou alé. Mé lékòl poko fini. Nou ka pasé la. É mé moun ka suiv nou. Bon Lélé, ou konnet, Misié Dédé, mon Dédé va te dire, Dédé di, baba. Épi lè nou rivé bò lékòl-la, mwen, misié, ah non, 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 piske mwen té pran ti rad mwen pou mété anlè bagay-la. I di, mais non, non, il y a des microbes, non, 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 on va faire un petit pansement, machin. Hop, èske ou wè koulwè-a, ékip pa ka ègzisté ankò a ? La mwen di'w ke yo mété an le makadè-a la. Mé koulwè-tala té ka alé mennen an lakou Mandèdan. Donk, tout sa nou ka antré. Épi lè nou rivé bò, mé moun kon prèske an vidé. Gran maten-an ka di, ka wè tout sa moun ka suiv mwen. Alò, sé sa ka pasé la, qu'est-ce qu'il y a ? Ou sav sa mwen réponn ? Mwen di, lawòch a dévié. Ki vé di, non mwen anba lari, sé Lawòch a dévié. Lawòch a dévié. Voilà, sé sa. Voilà. Istwa vré. Wè, é mwen rété konbien lanné ka péyé lopéra ? Fernand, kòm mwen té pété tèt li, si matant mwen ka òganizé an surprise party, fòk mwen, non, i ka vini la, i ka asiz la, i ka di mwen un petit pain. Mwen ka chèché un petit pain. Ou a dispozision. Une côtelette. Wè, mwen ka chèché. Boug-la konsidéré mwen ka lopéra. Non, non, sé pandan tout, mwen ni an mòso pen, ban an mòso, ban an mwatié. Yo ka kriyé sa lopéra. Lopéra ni an lòt sans osi an kréyòl, sa sé lopéra. Sé an di. Wè, an di, an di, wè. Wè, sé, wè. É vréman, sé istwa mwen menm. Mé kon misié ni plis ki mwen, man ka kité'y pran. Sa ou lé? Man ni yonn, man ni yonn. Donk sé bon maten. Bagay ki rivé mwen, man kay laboulanjri. Bagay pèsonèl, en? Wè, wè, man kay laboulanjri, épi lè man rivé an boulanjri-a, man di, bon, pa té djè fen, djè machin, man di, bon, madanm-lan, bon, èské, ban mwen an kwasan, silvouplé. Madanm-lan di mwen, wè, mé si mwen pran kat. Olié mwen pran an sèl, si mwen pran twa, katriyèm-lan gratui. Mwen di, enben, sipè, ban mwen katriyèm-lan, alò. Ta pa té mové. Alò, sé an playboy, boug lavil, boug la sapé, bèl boug, bagay kon sa, épi ka an bwat de nui, épi ka wè an bèl fanm-lan, sé an fanm lakanpàn, wa, i di, avèk lakanpàn, ou pa ka grondèt, bagay kon sa. Envité dansé. Yo ka dansé, yo ka dansé, tout bagay, i ka séré de plus en plus, bagay kon sa. Épi di madanm-lan, bon, mé mentnan, allons boire quelque chose au bar. Yo alé o bar, bagay kon sa. Épi di, un whisky pour moi et un jus pour madame. Yo pòté an bèl vè ji ba madanm-lan. Mé madanm-lan pa palé anpil, sa vé di moun ki ba, i fè timidité. Voilà. Dapré ou. Épi i ka gadé madanm-lan, pap, madanm-lan maté vè ji-a, klak, klak, klak. Alò, boug-la di, ouais, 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 ouais. Mais tu as bu tout, hein. I ka mandé lè i ka rété, fanm-lan di, j'ai pas tout bu, il reste quelque chose encore. Il a bu tout. Il reste un petit peu au fond encore. Sa ka fè mwen sonjé, sa sé an bagay ki fèt, sa sé an bagay. Non, istwa véki bon. Non, mé wi. Non, mé sa fèt Senpiè. Istwa véki sé an bagay ki bon. A wè, non, sa oblijé fèt Senpiè. Ében, istwa véki. A wi, bon, wi. Alò, mwen ka pwogramé. Mwen pa akòdéyonis. Mé mwen ka fè an disk la wotay ba'w, si ou lé. Épi sé mwen ka jwé akòdéyon, en. Mé mwen fè nòt-la antré yonn apré lòt. Tik, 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 ou sav, épi anlè, lè ou kolé, i ka fè tik, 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 tik. Mé sé pa mwen ki jwé akòdéyon, en. Mé ou ka tann i ka jwé konsi sé an moun, piskè sé an, man rivé adan an répétisyon la wotay o Franswa. Ou sav sa boug akòdéyon fè? I pran akòdéyon-lan, i ba mwen. Pa akòdéyon, pa jwé, en. Bagay sérié. Boug-la tiré akòdéyon an kou'y, épi di mwen, tjenbé. Tjenbé. Mwen di, bon, en. Alò, mwen èspliké'y, piskè pétèt sé aprézan i ka aprann kè sé pwogramasyon, mé yo konprann kè sé ou ki sa jwé. Non, ni anlo moun ki ka fè dé bagay, épi sé pa yo. Anfen, yo ka fè an stil yo. Mannyè yo. Voilà. Donk, istwa véki. Wè, sa, i rivé dé nouvèl tèknoloji, sa modifié, mandé misié, sa modifié tibren bagay, en. Aprézan, ou ka fè sa ou lé, en. Wè, wè. Nou té ka palé lòt jou, épi ki moun pa kité la, épi nou té ka palé di lojisièl ki ka ranjé vwa moun. Wi, wi, autotune. Wi, wi, autotune, wi. Oubyen épi Jean-Claude Nemo, mwen kwè nou té ka palé di sa, wè. Ou pé osi akòdé vwa. Moun-lan ka chanté fo, mé ou ka palé kon an wobo, mwen ka fè'w chanté, mwen ka fè'w chanté mélodi. Ou ka fè, mwen ka fè'w chanté, piskè ou pé modilé anlè sé nòt-la, mwen ka chanjé. Wi, tout bagay-la. Wè. Mé sé pou sa mwen di'w, i ni chantè entènèt épi i ni chantè sèn. Voilà, i ni chantè Facebook. Wi, mé lasèn sé lavérité. Vini, mwen ka atann zòt. Wè. É Jean-Claude té ka suiv. Kèsyon. Ki vé di? Alò, Dédé, prèmyé kèsyon, ou ka sonjé, sé mwen ki réponn. Sé mwen ki réponn, la, sou le Saint-Pierre. Ou ka sonjé, sé mwen ki réponn. Sé pati. Mwen ba'w pwen mwen an. Ou pa janmen sa, pétèt ou pé pati san pwen. San pwen. Non, bon, mé bon, mwen suiv, kontinié, sé toujou sa mwen ka fè. Mwen ka pa toujou ba envité-a pwen mwen. Que faisait, paske mwen sav ni anlo timanmay ka kouté osi, paske, non, lè mwen di ni timanmay ka kouté, sé ke yo ka byen enmen sé ti devinèt mwen an. Que faisait? Donk, wè. Que faisaient les dinosaures quand ils n'arrivaient pas à se décider? Kisa sé dinozò-la té ka fè, lè yo la, machin, yo pa ka rivé désidé di sa yo ké fè? Que faisaient les dinosaures? Vous avez appris ça. Ouais, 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 ouais. Ouais, la préhistoire. Les dinosaures, quand ils n'arrivaient pas à se décider. Sa, ou ni an twoupo chyen, yo la, sa vlé la meute. Épi ou ni an mennè, ka di, wè, nou pa fè sa, i ka désidé. Mé sé dinozò-a, sé... Yo ka fè an konba latjé. Non. Ben, on ne sait pas, on n'était pas là. Que faisaient les dinosaures quand ils n'arrivaient pas à se décider ? Sé pli fò-a, nòmalman, ki ka pran pouvwa-a, dapré mwen. Yo ka goumen ant yo, épi... Sé sa. Sé pa sa. Ah wè, Dédé. Non, yo an panik. Sé sa, yo an, kisa yo yé? Quand ils se disputaient ? Ou pran désizyon. Yo pa ka désidé kò yo, voilà. Ah, quand ils se décidaient pas. Ah, excuse-moi, j'avais oublié que t'étais là. Alors, que faisaient les dinosaures quand ils n'arrivaient pas à se décider, Lionel ? Té ka fè an réinyon, wè. C'était pas loin. Ében, yo té ka fè tou senpleman, lè yo pa rivé désidé kò yo, yo té ka fè an tiraj o sò. Dinozò. Voilà. An tiraj o sò. D'accord. Ki moun ki manni ba'w? Ou pa péyé ta chè. Alò, mwen oubliyé di, c'était une question de Jean-Claude qui est en cours préparatoire. Bon, é, é man ka konstaté ke sa pa twouvé. An blag oubien an bagay sérié ? Non, mais j'ai une question d'actualité aussi. Ah, ziva, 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 ziva. Attends, attends, attends. Tjenbé frè. Il y a le jingle. Tjenbé frè. Les questions à la con de Lionel Bourdon. Question. Allez, quelle personnalité martiniquaise est directeur du laboratoire caribéen des sciences sociales de l'université ? Létan. Non. Sciences sociales, man ka espéré i an vi toujou. Ah, bien sûr. Man ka espéré sé li ki la toujou. Ben oui, il a toujours. Confiant. Confiant. É Lionel, pa Confiant. Non, ce n'est pas Confiant. Ouais, paske pafwa, Google ka di'w bétiz. Non, c'est une actualité vérifiée cette fois-ci. Vérifiée. Ah, dakò. Paske lòt jou, la, pou ka ban nou dé kestion. Vréman vérifié. Non, mé ou sav, on est des spécialistes de l'actualité. Oui. Oui. Dont je. Dont il. Un Martiniquais très connu. Oui, le nom est connu. Ah oui. Oui, i ka viv isi-a. Oui. Professeur Justin Daniel. Oui, c'est ça. Ah. Bonne réponse de Michel. Mé man pa konprann, bon, lè ou ni an répons, sé moun-lan pa djè aplodi ba'w. Jalouzi. Ah, voilà, kanmenm. Solidarité. Ouais. Rédui kanmenm. Ouais. Alò la, man kay pozé an kestion, jisteman, é man kay gadé si zot, nou an févriyé, tout bagay. Ouais. É zot sav ke le 14 février, misié Colobois ka chanté ba'w, ka rann omaj a Imani Marie-Louise. Les événements de 74. Février 74, les événements de Chalvet. Chalvet. Mé ni an bagay ki rivé, adan bagay-tala, ni an boug, yo pa telman ensisté anlè'y, é sé li ki ba òd-la tiré anlè sé moun-lan, sé té préfé a lépok. Zot tann palé di boug-tala, sètènman. C'est lui qui a donné Dédé Salvador. Sé li ki voyé manblo-a. Wi, wi, sé li ki voyé manblo-a dèyè sé boug-la pou tiré dèyè yo. Mé pi red la, sé ke sé an boug ki alé di préfé-a voyé, paske préfé-a, sé pa li ki an tet, en. Nou sav ki moun ki an tet bien. Non, mé sa trè, trè, trè. Mwen di'w wi, en. É jisteman, é lavèy sé évènman-an, préfé-a té ka dansé. Alò, si mwen konnet, bonne réponse de Dédé Saint-Prix. Wi. Dédé pa ba nou pies. Non, mé Dédé pa ba nou pies non, préfé-a, sé an ekzékitan. Wè. Lòd-la pati, ou sav bien. Alò, donk sé pa préfé-a. Mé non, pou mwen, le nom du préfet. Non, préfé-a, mwen. Préfé-a, kouté la. Paske non, ekzékitan. Wè. Wè. Alò, sa, mwen pa té isi a moman-tala. Mwen pa sonjé ou. Bel eskiz. Paske kestion-an, mé ou non pli, ou pa té isi. Mwen té lisé-a. Ou té lisé-a? Wi, misié. Wè, nou té lisé-a, wè. Ében, mwen té o kolej. J'étais pas né. Paske non, sé an non yo répété, en, pandan kèlke tan, dayè. Préfet. Le nom du préfet. Wi, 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 wi. I ni an non jan kòs italien, ben, wè, wè. Wè, nou kay mandé an moun si pé sové nou. Mancini. Mancini, mé non, Mancini, sé té lòt jou-a. Alo, bonswè. Non, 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 ni an ti pwoblèm. Wi. Alò, 74. Le nom du préfet. Wè, le nom préfet, en. Il est corse. Mé non. Ni an non ka sonné kòs. Sé pa kòs, en. Emmanuelli. Non. Mé Manueli. Non, non, non. Mariani. Non, ah, zot kay, ou dan lé Italien kòs la, ou ka désann. Mé ou di mwen kòs alò, Fugini. É lè mwen ké di non, pa egzanp, Dédé ké di, ay, mé éfektivman, paske non, ou sa poutji, menm si mwen sa, mwen pa ka di, paske mwen pa fè piblisité ba sé misié, wè. Wè. Sa sé, mwen pran kan mwen. Wè, wè. Mé mwen osi, mé kòm sé an kestion. Non, é. Mwen oblijé réponn. Non, mé sé pa tout moun solidè épi frè-a. Wè. Bon, donk, alé, nou kay salié Florence, yo di mwen. Alo, bonswè. Bonswè, Florence. Bonswè. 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 Wi, nou ka kouté'w. Bel bonswè, bel bonswè. Il me semble que c'est Rossetti, un nom comme ça. Elle a presque trouvé, c'est Orsetti. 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 Le préfet Christian Orsetti. Bravo. Non, mé sé bon. Ou té sav, Dédé? Mwen té sav, mé ou sav kisa? Lè mwen ka fè an bagay, kouté, alò, Florence, Florence, atann, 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 Florence, Florence, kouté Dédé manti. Alò, di nou. Kan di Orsetti, mé sé menm épok Gérard Louvet, tousa. Wè, wè. Sé menm épok-la, nou té lisé-a. Ah, té lisé-a. Gérard té lisé-a épi nou. É sa, bon, klinik-la, wè. Wi. Mé mwen pa té isi, mwen di, mwen té an kou préparatoire. Non, mé sa fè, non, mé sa mwen lé di, sa mwen lé di. Sa mwen lé di, sé ke valè ke mwen ka transmet piblik mwen, pep mwen, sé pep ki soufè, sé pep-la, sé dé non-moun, sé non-moun, non esklav, non. Sa, wi. Moun ki, paske, non, Polo, mwen dakò épi'w. Tèlman nou pa sav ki moun nou yé. Lè ou ka fè an apèl, nou fè an bagay a Paris pa lontan, an rasanbleman a Paris, jisteman, kont non-lieu, tousa. Ében, mobilizasion-an, sé té kèlkè moun konsa. Mé lavèy, té ni an kannaval, té ni an lo, lo, lo. Sa vé di ke pou nou pé... Té ni sa ? Lo, lo, lo. An lo, lo, lo moun. Non, mé sa, gad la, enpòtan. Donk, sa vé di ke pou mobilizé, nou ka mobilizé, konsidéré sé yenki lésé vakabon, ba, voyé monté. Ah, non, manmay, nou pé fè an kannaval. Ospitalié, bien, misié fè an bèl bagay, ospitalié. Mé i montré'w pou pé abitié kò'w, épi piti-a pou lè ou kontinyé, ba. I fè an travay d'initiation, voilà. Piske i sav i ka antré lopital an jou, piske tout moun-lan sé dé malad potansièl, ou konprann ? Donk, misié di'w, préparé kò'w. Fo, non, ou di kouman ? Voilà. Sa, nou kay salué an lòt manmay o 63 23 23. Alo, bonswè. Bonswa. Alo ? Alo ? Alo ? Wi, bonswa. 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 Wi. Bonswa. Sé ki ? Sé Karine. Sé kwa ? Ka kraché. Karine des Trois-Îlets. Oui, Karine des Trois-Îlets. On t'écoute, bonjour, Karine. Bonsoir. Bonjour, bonsoir. Bonsoir. Je voulais apporter un petit rectificatif à la question de Lionel. Ah ouais, et ça va pas tarder. Bah, attends. Oui. Vas-y, vas-y. Le directeur du laboratoire caribéen des sciences sociales, ce n'est plus Justin Daniel. Ah ! Le nouveau directeur s'appelle Monsieur Jean-Raphaël Gros-Désormeaux. Bon, sé tou nèf, hen, sa. Sé tou nèf, sé résan. Entre nous, ki moun ki té ni rézon ? Lè i pozé kèstion, kisa man di ? Ou pa di Gros-Désormeaux, hen ? Éfektivman. Non, non, kisa man di ? Annou rimèsié madanm-lan, annou rimèsié madanm-lan. Fo di, fodré vérifié sa, paske tu te méfies de lui. Mèsi, madanm. Mèsi. Voilà, kanmenm. Rappelez-moi votre... Mais il est nouveau depuis quand ? Le 1er janvier 2022. 22. Ah ouais. Ah bon, ok. Alò, i ni an nonm-tala tann ki ja désédé. Mé si nonm-tala té la, pou i pé di'w konsa, ke sa ou di a rasi é ke ich mwen ka aprann i adan misèl, i adan, ke Béatrice utilise black on fait des misèl. Voilà, il a été pendant longtemps, il a été pendant longtemps, Justin Daniel, directeur du laboratoire, c'est vrai. On l'apprécie beaucoup, mais il ne l'est plus. Eh ben, justement, nous avons Justin Daniel au téléphone. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Alors là, moi, j'ai pas... Merci. Bonne soirée, les gars. Merci beaucoup. Et à bientôt sur le podium de la fête. Twazilé, paske sé Twazilé. Alò, oui. Ou sou la. Ouais. Mé wi. Ah, mé nou, ah, manman té di, nou té ka pran an envitasion pou vini douvan bagay-la, pou gadé. Douvan podium-la. Ouais, ouais. Antouka, mwen ni an souvni. Et pourtant, c'était dans l'actualité. C'est pour ça que j'ai pris. Non, sa vé di ke défwa, i ka fè an redifizion, konprann, aktialité. Non, mé sé les réseaux sociaux, voilà. Non, yo fè tounen, mé sé, manman, fo pa manti ba kò nou. Ben oui. Yo fè an redifizion, bagay ki pasé dépi, épi ka di, bon, mé moun-lan bliyé gadé dat-la. Ben, il a été, voilà. Alò, sa nou ka fè, nou ka tiré konbien pwen, nou ka tiré konbien pwen anlè Lionel ? Ah, mwen pa dakò. Non, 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 non. Mwen pa dakò pou tiré. Non, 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 non. Eh, manman, eskizé mwen. Wi. Misié sé an boug ki sérié. Wi. On se fait avoir par l'émotion, on se fait avoir, donk, eskizé, i glisé. Dakò, mé sé pa prèmié fwa. Mé sé pa labitid. Sa mèt labé-a ki té di, mé misié labé, tout simenn-la, madanm ou vini épi di mwen i ka glisé, mwen. Mais à chaque fois, justement, concernant Lionel, Lionel, i ka vini, boug-la, i fini trapé an ti travay. Yo fini ba boug-la an travay, mé bon, sa ka fè apéprè 2, 3, 4 mwa. I poko titilè. Poko titilè. Dakò. Épi an bon maten, misié ka vini an travay. Épi patwon-an ka antré anlè misié. Patwon-an ka di, eh, i la ka atann li. Sa ou ka fè ? Paske misié toujou an rita. Ka di, frè, kisa ka rivé'w ? Kisa ka rivé'w ? A ki lè ou ka pansé ke nou ka koumansé travay isi-a ? Lionel ka réponn, a, mwen pa sav, chak fwa mwen rivé, tout moun ja la. Alò, sé métrès lékòl-la ka rimèt sé kopi-a. Apré, an rédaksion, bagay kon sa, ka rimèt sé kopi-a. Ah, la rédaction de Dédé, elle est bien, mais je ne comprends pas, je ne comprends pas. Non, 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 il fait trop de fautes dans ça. Ah, i ka rimèt Dédé rédaksion, 6. Ben, lou. Dédé faché, ben, 6 sur 10. Mé man la mwayèn, hein. 6 sur 10. La rédaction, Dédé, elle est pas mal, elle est trop courte, elle est trop courte. Ah non, il faut réfléchir beaucoup plus, hein. I di, ah non, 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 il faut lire beaucoup plus, bagay kon sa. Épi, kan i rivé anlè rédaksion Lionel la, ka rété an bon moman, ka di Lionel, dans ta rédaction, c'est bizarre, hein. Je comprends pas, c'est pas mal, c'est joli. Mais, Tu as écrit le mot savon à chaque fois à trois reprises avec un S majuscule. Je ne comprends pas. Alors là, je ne comprends vraiment pas. Ou ékri le mot savon à la rédaction à trois fois, ében, alò i di Lionel, mé èspliké mwen, kwa. Dapré zòt, kisa Lionel di ? Savon en majuscule, trois fois de suite. Ben, nou ka alé, on accélère, ok. Vas-y, Michel, parce que... Eh ben, tout simplement, madame, parce que je croyais que c'était un nom propre. Bon, pa touvé. Wè, bon, sé chit-la, mwen, mé sé bagay-la. Eh, sa bon. Pardon. Vas-y, vas-y. Ah non, non, à l'école, nou yé toujou. Ouais, ouais, à l'école. Conjuguez-moi le verbe toucher. Toucher. Paske ou adan entretien d'embauche, hein. É adan entretien d'embauche-la, man pozé'w kèsyon-tala. É ou lé pran travay-la. Ah ouais, alò, man ka, je touche. Continuez. Tu touches. Il touche. Nous touchons. Vous touchez. E Z. Il ou elle touche. Ouais. E N T. Ouais, ouais, mésyé, èske ou wè, misyé présé pou réponn. Boug-la pa sav ke sé an travay k'i vini postilé. Déwò. Non, non, i pé rété, sé pa répons-la, sé pa sa. Ki moun ki, misyé pèdi travay-la. Répété la question. Conjuguer. Non, conjuguer le verbe toucher. En fait, c'est multiplier l'argent. Non, conjuguer. Kouman sa vini ? Ouais. Mé adan konjigasion, je touche, sé pa patwon ka palé. Ok, ok. Je touche, tu touches. Tu touches, je touche. Il touche, tu touches. Non, la, sé pa, fo patwon genyen. Ouais, ouais. Il touche, tu touches. Nous touchons, tu touches. Non, sé pa patwon touché, la. Nous touchons, tu touches. Vous touchez, tu touches. Il touche, tu touches. É i té an travay-la, i di, wè, mé an boug kon sa, man bizwen travay, mwen. Wè, wè, yo mennen. Wè, o suivan. Sa vé di ke fok i touché. Wi, mé patwon, sé kon sa, bagay-la, i ka di, mi an bon ouvrier. Wè, mi an bon ouvrier. Pa mal, sa. Je touche, tu touches. Tu touches. Il touche, tu touches. Ouais. Nous touchons, tu touches. Tu touches. Bon, wi. Alò, sa mérité an lanmen. Ouais. Ah, wi. Ében, sé an bon boug-la. Dé kanmarad, misyé-la, misyé ka gadé kanmarad li ka sòti an simitiè. Mé misyé, frè, tout figi boug-la grafiyen, frè, tout kò boug-la matjé, frè, i pa konprann ayen, frè, an dan, i an dan, i matjé an dan osi, frè. I di, kisa ka rivé'w, ou sòti an simitiè, kouman tout kò'w abimé, kouman ou pèdi an dan, sa yo la. I di, mwen té ka éséyé tjéré bèlmè mwen. Ay, goumen épi. Non, mé i di, mé poutji ou kon sa ? Wè. I éséyé di, i pa té lé. Wè, nou antré adan taksi. Kwa, sé taksi, ba, épi i tini dé moun akoté chofè-a, twa moun dèyè, épi twa moun dèyè. Wè. Mé sièj-la, fò ou té lévé'y pou sé moun-lan asiz dèyè. Wè. É ti bolonm-lan asiz dèyè, dènyé ban-an, é papa alé asiz anlè sièj mitan. Donk, lè papa asiz, i éséyé di, papa, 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 mes pieds, mes pieds, mes pieds. Lòt, i ka di, ki pié ? Mes pieds droits. Non, i mérité lanmen ankò. I mérité, i mérité, i mérité. É, ba, an fransisken, mé man pa di sé non. Non, pa. Alò, sé Lionel ki aché soulié an kay-la, ba, pa an fon la, ki aché soulié. Où est mes chaussures ? Où est, je ne comprends pas. Où est mes chaussures ? Alò, papa ka gadé, épi ka di. Ah, sé Black Timothée, wè. Pa di, hein. I ka gadé, on dit pas où est mes chaussures. On dit où sont mes chaussures. I ka kontinié. Où est mes chaussures ? Épi, pa ditou bon koté. I di, où sont l'autre côté ? Black Timothée. Mé i ka pasé a tou lé kou. Non, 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 nou ka salié frè-a kanmenm. Wi, wi. Nou ka nonmen non'y an bien. Wi, wi, an bien, sé blag li, wi. Bèl blag. Menm si pétèt i pa bay, kon. Non, alò, on reste à Schœlcher, hein, la côte Caraïbe, puisque, hein, sé dé bèl koté, lanmè-a dou, épi kano a la ram, bay, kwa, vréman. Lé zaviwon, wè. Zaviwon osi. Alò, mé sé pa zaviwon, nou ka palé sunfish. An manmay, boug-la volé an sunfish. CNS, donk, club de Centre nautique de Schœlcher, bon, nautique, wè. I pran an sunfish, i achté an pen, épi an boutèy koka. Épi misié pati, i pran lanmè. An jou, dé jou, pa rété ayen, i ja prèsk dézidraté. Twa jou, sé péchè-a ka vini, i ka di, kisa ka rivé, la ou té ka alé an Frans ? Sérié ? Man ka di'w la, ou konnet man ka di bétiz an radio, man pa ka di non boug-la, mé moun Schœlcher sav. Moun Schœlcher sirtou. Wi, sé moun-lan konnèt li. An koka oubyen sandwich. Wè. I ka pati an Frans. Non, atann, mwen di'w, an pen. An pen, a wè, an pen. Épi an koka, mon gran, anfen, apèn an dé bagay sèlman i té ni. Épi i pran lanmè, i kay an Frans. Sé pou di'w ki manniè sa Lafrans ka fè anlè imajinè nou, pou ka konprann ke Lafrans sé tou, wè, Lafrans, sa, bref, mwen ka ba'w anlè Lafrans toujou. Nou adan taksi, lé zanné 60, fò'w té sòti o Franswa, rivé Kalbasié, paske ou pa ka anni fè Franswa Fodfrans dirèk, amwens ke sé gwo bis-la, wè, mé sé piti-a té ka, bon. Ou ka rivé Kalbasié, épi apré, ni moun ka désann Lanmanten, ni moun ka monté, té ni dé korèspondans, kwa. Wè, korèspondans. Lè ou rivé Kalbasié, té ni dé bato, bagay-la, wè, mé dé bato, mé sé dé bato, épi gwo bato, man, épi machandiz. Épi, kwa, ni an ti boug ki asiz akoté mwen. I di, manman, voici en France. Bato, wè. Bato. Sé pou di'w kisa Lafrans pé fè an tèt an ti manmay oubyen an moun. L'imaginaire. Wè, wè. Pou voici, ou lé mwen ka ba'w an lòt, anlè an Frans. Télé fini rivé, noir et blanc. Latélé, noir et blanc. Mé madanm-lan poko byen réglé chenn-lan, kouman, i pa sa, kouman, ni antèn-lan pou tounen. Non, antèn-lan ka fè chit, sé la, ékran ka fè chit. I kriyé ti bonnonm, i di, Raymond, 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 vini wè lanèj an Frans, lanèj an Frans. Nou kay salyé an moun o 63 23 23. Alo, bonswa, sé Patrick. Alo. Bonswa. Bonswa. Alo. Wi, bonswa. Bonswa. Ka kouté? Wè. Nou ka kouté'w. Alo. Nou ka kouté'w, alo. Nou ka kouté'w. Ében, doublé. Mwen ka ba'w an blag. I pati, anvwayé. Mèsi pwòp. É zòt ka fè blag zòt la, la. Mwen di zòt konsa. Mèsi pwòp, la. Anvwayé, yo di'w. Lè Mitterrand pa fè prézidan, poutji mété li Léwòm la Mézon Blanch? I mété kisa? Poutji mété kisa? Linéwòl? Poutji mété ni Léwòm atè-a? Linoléwòm. Linoléwòm, an jan de plastik, an... Linoléwòm atè-a. Ah, pour ne pas entendre Georges marcher. Pour ne pas kisa? Entendre Georges marcher. Ah bon, bon, foukou fò. Ah! Ou té douté. Ah bon? Paske misyé vini méchan la. I ka di, zòt ka ba zòt tout blag zòt la. Wè. Donk, sa vé di ke tjenbé fren, épi, voilà. Toujou ni yonn ki fò pasé'w. É mwen pa enmen di ke Polo fò pasé mwen. An sèl ki fò pasé mwen, mwen pa ka di non isi-a paske i pa la ankò. I pa la ankò. Anfen, i pa an émisyon ankò. Dakò. Nou kay salyé Serge. Bernie. Wi, Serge ki la. Wi, sa ou fè? Wè, sa ka tjenbé? Wi, nou ka tjenbé. Tout moun-lan byen anlè plato-a, paske mwen té ba'w dé ti bagay lasimenn pasé. Wi. Ok, ében, mwen di bonswa, épi mwen kay ba'w ti bagay. Wè, kòm zòt té anlè lékòl-la, ka palé di bagay lékòl talè-a la. Alò, sé an ti manmay ki o CE1. Alò, sa sé bagay ki ja ni yonndé lanné, piske sé té an tan Papa Césaire. Té mè lanméri Fodfrans. Alò, métrès-la lékòl-la, nou poko té ka di pwofésè dé zékòl an tan-tala, bagay kon sa. Alò, métrès-la ka pozé an kèsyon, i ka di sé ti manmay-la konsa : « Dites-moi un élément, un appareil, un truc qui est très rapide. » Alò, ti manmay-la ka réponn : « Un avion, une fusée, la lumière. » Métrès-la ka di : « C'est très bien, c'est très bien. Donnez-moi encore. » Ta ka réponn : « L'éclair. » Métrès-la ka di : « C'est très bien. » Mé ni an ti misyé la, yo ka kriyé Donasyon la, misyé-a pa té abityé ka réponn. Métrès-la ka lanmen misyé lévé dépi talè-a, mé métrès-la poko ka entèwojé misyé, piske i ka di ke lè misyé ka di bagay, ki konnri misyé ka sòti la. Alò, dwèt misyé lévé toujou la. Lè métrès-la, bon, sé bon, non, dwèt misyé lévé. I di ke oblijé entèwojé Donasyon. I di : « Alors, Donasyon, qu'est-ce qui est plus rapide encore que ce que les autres ont déjà cité là ? » Donasyon di : « Mon papa. » Non, métrès-la pa ka konprann, i ka di, ki manniè ton papa i rapid, pli rapid qu'un avion, plus rapide que l'éclair, plus rapide que machin. Il va falloir que tu nous expliques ça. Misyé rété, i di métrès-la konsa : « Mon papa, il travaille à la mairie de Fort-de-France. » Sa sé an tan Césaire. Alors, il travaille à la mairie de Fort-de-France. Il commence le travail à 7 heures. À 7 heures moins le quart, il est déjà à la maison. Bay li, bay li, bay li, bay li, bay li. Mwen té konnèt li, mé an lòt manniè. Nou ka rété lékòl-la. Wi. Sa vé di misié-a pa té ka alé piès. Absoliman. Non, man wè'w, man wè'w, mé ès prénon misié sé Jean, Serge, paskè i ni vwa Jean Gibeno, sé pou sa. Alò, nou lékòl, en. Tjenbé rèd, Serge. Serge, mèsi. Tjenbé, mèsi. Wè, OK, man ka kouté, man ka kouté. Yes. Wi, nou ka rété lékòl-la, la, épi man ka mandé Serge, donnez-moi le nom d'un valeureux guerrier de l'histoire de France. Vercingétorix. Non. Charlemagne. Alò, anfen, répons-la, sé pa sa. S'il vous plaît, maître, c'est quoi la question, maître, encore, s'il vous plaît ? C'était quoi la question ? Non. Donnez-moi le nom d'un valeureux guerrier de l'histoire de France. Valeureux. Vercingétorix. Non, sé pou... Mais j'ai déjà dit ça. J'ai dit ça, j'ai dit c'était... Mé misié pa kouté, i oblijé répété, paskè moun pa kouté moun, en. Moun pa kouté moun. Sé sa ki an tèt mwen, radé. Obélix. Non. Obélix. Mé man ka ba zòt li, man ka ba zòt li. Michel, sé bagay, sé kòm i té lisé an menm tan épi mwen, sé bagay nou té ka di lisé-a, mé i ké antré adan EHPAD-la avan mwen. É, man ka ba répons-la. Wi. Le soldat Céphérot. Le quoi ? Céphérot, ce soldat qui vient. Ouais. Jisteman, mwen di, bon, i ka pran la Marseillaise. Ou té ka di Céphérot, ba, le soldat Céphérot. Ouais. Sé kwa la Marseillaise ? Ouais, la Marseillaise, ouais. I di, Mugit Céphérot, ce soldat. Nou kay salué Mylène. Quel orchestre ! Mylène, bonsoir. Polo, salut. Salut. Bien ? Wi, nou la. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Bonsoir, Mylène. Bonsoir, Mimi. Bonsoir, Mylène. Alò, man ka ba zòt an Devinèt. An blag. Pwòp. Blag. Pwòp, pwòp. Alò, sé listwa an misié. Misié-a ka alé achté, i ka antré adan liv sèvis, i alé achté pen, i fen, i bizwen achté an mòso pen, sosison, sé sa i anvi manjé, épi i bwè an bè. Alò, i antré liv sèvis-la, i pran pen-an, i pran bè-a, mé i ka mandé koté sosison-an ka twouvé. Yo ka di, ében, fò alé adan lòt étalaj-la, ni sosison. I pran sosison, i ka sòti, i péyé, i ka sòti, i ka dépozé sa asou ribò déwò-a. Épi, i la, i ouvè pen-an, épi i la ka li. I ka li. Mé antretan, akoté, ni an chien. Non lwen. Chien-an vini, sosison, kòm i dépozé sosison anlè ribò-a, chien-an pasé, i pran sosison, i fouté'y kan épi. Boug-la di chien-an : « Ah bon, ou pati épi'y ? Ében, alé, alé. Sé mwen ki ni sosis-la. » Mèsi, Mylène. Fò nou ka tjenbé Mylène. Manman, manman, mon Dieu. A, tjenbé rèd. A pita, nou ni an moun avan Eddy, mwen kwè sé la Guyane. Atann, téléfòn la Guyane. Alo, bonswè. La Guyane, bonswè. Kouman ou yé ? Wè, non, mwen la, mwen la. Mwen la, Tibé. Dé bagay mwen té ni mwen di zòt. Madi pasé, zòt fè mwen atann zòt. Zòt té di zòt pa té kay fè grèv. Sé mwen ki di pa fè grèv la. É sa, sé pa an blag, en. Sa vré. Non, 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 mé sa, an blag wopwochant. É dèmen nou pa sav. Si ni moun, si ni moun. Bon, mwen ka ba zòt an piti. Moun-lan ki pli entélijan anlè plato-a, ké pé réponn. Ah. É ni an vèb. Ni an vèb. Sé asé ra, en, wè. Ou pa ni répons. Mwen ka ba zòt vèb-la an fransé, épi zòt kay ba mwen an kréyòl ? Au présent de l'indicatif. Ah, dakò. OK ? Vèb-la, sé somdéké. Quoi ? Som. Somdéké. Ah, bah, bon. Je somme. Non, le verbe somdéké. Somdéké ? Voilà. Ouais. Je somme. Allez, annou alé. Nous sommes des qui ? Nous sommes des qui ? C'est sommes des qui ? Je somme des. Le verbe, c'est somdéké. Ouais. Alò, kisa ou lé nou fè épi vèb-tala ? Ében, ba mwen, alò, konjigé, bon. Au présent de l'indicatif. Je somdique, tu somdiques, nous somdiquons. Non, pa dik, pa dik, dèk. Ah, dèk. Ah, je somdèk. Bagay pou pa di. Ouais, kontinyé di, nous sommes des cons. Tu somdèques. Nous sommes. Bon, mwen pa sav ki la, mé ils somdèquent. Mwen pa té lé di, mé zòt di, en. Nous sommes des cons. Mé mwen pa tann di sé kisa. Nous sommes des cons. Mé wi, mé sa sé ka tann nou di. I ja di, kouman sa di, bon. Sé pa mové. Alò, sé pa té pou tiré anlè zòt, en, mé bon, sé an blag. Non, mé non, i bèl, i bèl. Épi sé la patisipasyon, sa pa bon. Mé wi. Épi nou pé konprann manmay-la, sé dé fidèl oditè pa koté la Guyane. É kòm a chak fwa foutbòl-la nou ka malmennen yo, donk fòk yo pran ti rivanch. Mé mwen ja di zòt, lé gars, mwen ja di zòt sa ki ni, mwen sé Jean-François. Donk, ki pasé pa la. Wi. Mwen sé Jean-François. Donk, ki François genyen, ki Guyane genyen, mwen pa ni pyès pwoblèm. Pa ni pyès pwoblèm. Ah, nou pa anlè sa. Antouka, lè mwen konjigé, mwen di nous sommes des cons, ou ta adan osi, en. Ben, je vous dis, hein. Messieurs, bonne soirée. É tjenbé rèd, frè, tjenbé rèd, frè. Yes. Té ni menm sans-la, bon, la matématik a kouté nou sa antan, mé sé té mwen bwè dlo cho. Un. Wè, ben, dlo. Épi alé jiska 10. A, zafè dlo chosèt la. Dlo chosèt. A, tala pa kay fè. Nou ka pran direksion Sent-Mari. Sé vié, sa, wè, Dédé. Wè, wè. Mé an bagay ka di mwen, nou oblijé fè Dédé viré dèmen, en. Mé sé jan di bagay. Sé jan di anbians, sé jan di bagay la, mé... Alo, bonswè, Hugues. Dèmen. Wi, bonswè. Bonswè. Bonjou. Wi, nou ka kouté'w. Bonswa tout moun. Mwen an pozision. Wi. Ès ou an pozision? Wi, mwen an pozision asiz, wi. Lasimèn pasé. Bon, mwen té ka ba zòt an piti la. Sé an amériken épi an fransé. Épi ni an, yo pran kòm manèv an ti gwoup nwa. Épi yo ka travay. Yo pran kòm manèv? Wè, manèv. Mé an chantié. Wè, an chantié. Vas-y, vas-y. Épi, lè ou gadé, lè lapòz rivé, yo asiz ka manjé. Épi Amériken épi Fransé-a ka palé, yo ka di, qu'est-ce qui va plus vite ? La lumière, sé, ès yo ka pozé kò yo kèstion, la lumière ou le son ? Ou la pensée ? Ah, la pensée, ah. Amériken-an ka di sé la lumière, Fransé-a ka di non, sé la pensée. Épi kòm yo pa tonbé dakò, kòm nèg-la la, ti boug-la la, ti boug-la ka kouté. Alò, i ka di boug-la, et toi, qu'est-ce qui va plus vite, la lumière ou la pensée ? Ti boug-la rété la, boug-la ka tjilé. La diarrhée. I di, sé la diarrhée. Yo di, poutji ? I di konsa, quand tu as la diarrhée, tu penses même pas à faire la lumière. Ben, nou té konnèt, tjenbé rèd, Hugues. Wè, a pli ta. Mèsi. Alò, sé Dracula. Wè. Dracula la, ben, épi Dracula vini mò. Yo ba'y an kout fizi. Bap, Dracula mò, yo fè tout lotopsi, tout bagay, yo di i mò. Épi an bal an ò, en, paske... Wi, wi, wi. Épi bien, bien plasé. An bal monté. An plen kè, an plen kè. Bien plasé. Wè. Épi i rivé an siel. An arjan. Lè i rivé an siel, boum, Bondié ka di, wè, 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 Dracula, ou té pou mwen rivé la, en. Sé té pou lè pou té mò, mwen pa ké pé rété isi-a, pa ni plas ba'w, fok ou viré désann anba, rédanpsion, lè ou ka viré anba, mé fok pa viré an Dracula, paske yo sav ou mò, yo ka fè lantèman, tout bagay, bagay-la pasé o zobsèk, mé wè. Fok mwen voyé'w an manniè anba, mé fok ou, menm sans-lan, ka brè san, piske sé konsa ou té. I mété an chòvsouri. Épi i désann anlè tè pap, i ka volé toupatou. Pran san, tout bagay. An chasè vini monté, pow ! Yo viré tjwé boug-la. I viré monté, boug-la di, mé non, boug mwen, kouman lè mwen ka voyé'w atè-a, mwen ka éséyé sové'w, fè an manniè, mé sé pa lè pou isi, mwen pa rété isi ankò. Mwen oblijé ba'w rédanpsion pou désann anba. Ka fè chi, kouman mwen voyé misié boug anba ankò, mé sé kisa mwen ka fè boug-la ? A di wi, ka voyé misié an moustik. I voyé anba an moustik, pa ! I désann anba. Ya, ka volé, ka volé. Tjébé moun, wè. Tjébé polo, isi, sé, tjébé, pandan i ka pasé, moun ka aplodi. Ka aplodi, la. Épi i pozé asou bra chofè, boug, an kamyonè. Pa ! Viré tjwé misié. Boug-la viré monté an siel, misié. Bondié di, mé non. Tout sa sé gras ou ka ba mwen, man pa fè péché, bro. Sa fè twa fwa man ka viré anba, frè. Chak fwa man ka monté isi-a, frè. Kouta, si ou viré monté, sé an lanfè man ka voyé'w, mwen fè pou ou. I di, wè, wè, wè. Kouman man fè boug-la ? I di, a, man ka voyé'w désann, man ka voyé'w an sèvyèt ijyénik. Oh mon Dieu ! Sé pa san mwen menm. Sé san mwen menm. Wè. Nou kay salyé Maryse. Non, sa sé an blag an tisi, an tisi-a. Wi. Wi, bonswa Maryse. Bonswa Maryse. Bonswa Polo, bonswa zòt tout. Bonswa. Bonswa Maryse. Sé pa fòt nou, sé fòt Dédé. Polo. Wi. Polo, mwen pa sav si sé an blag oubyen kisa, di mwen twa bagay an moun pé pa manjé. Twa bagay an moun pé pa manjé. Wi. Twa bagay an moun pé pa manjé. Swa Polo oubyen yonn pami zòt. Wi, wi, wi. An moun pé pa manjé. Pé pa manjé. Wi. Sa dépan. Si ou fen, ou ka manjé tout bagay. Wè. An bagay an moun pé pa manjé. Ou pa ka manjé béton. Mé ès sé an bagay palpab oubyen sé an, pa an santiman ? Misié ki ni timoun, pa si palpab oubyen. Kaka. Yo pa manjé kaka. Sa dépan. Oh mon Dieu. Sa dépan. Ah, mé ban nou répons-la. Ban nou répons-la, Maryse. Pa ni, pa fen, pa tuit. Pa ni, pa fen, pa tuit. Si pa ni, ou pé manjé, si pa tuit, si ou pa fen, ou pé ké manjé. Alò, Maryse, ou pran tan vini, ban nou an bagay. Polo, non, Maryse. Non, Maryse ba'w an bagay kè i konnèt. Wi. Mé i pa di'w an afamé, paskè an afamé ka fouté sa, nenpòt kisa ankò. Ben wi. Ah bon ? Ni an boug, ba wi, kouté, ni an boug, i ay dansé. Ah wi, kouté, Maryse. Épi, yo di konsa, lè ou ka alé an koté, yo di'w an bagay, di non mèsi, di non mèsi. Mé boug-la ki di non mèsi a, i ka fouté manjé ankò, mé lòt-la ka di non mèsi. Épi lè yo viré, pa rété manjé, épi i té ni an sak mango vè abò loto-a. Boug-la manjé tout mango vè, tout djòl li pliché. Non, mwen, pou di'w ke moun pé manjé bagay, mé sa ka dépann dan ki sirkonstans. Mé si sé ladjè, mé sé sa, sétadi ke an moun nòmalman konstitié épi adan an péyi dévlopé, dizon. Tjenbé rèd, Maryse. Polo, atann, man pa fini pou ou. Pa egzanp, ou sav ni touris ka vini bò kay moun. Alò, ni an madanm ki té risivwè touris bò kay li. I ka di mari'y konsa, lè i lévé dèmen maten, mandé sé moun-lan, qu'est-ce que vous voulez au petit déjeuner, si c'est du chocolat, du thé ou du café ? Boug-la di lè i lévé dèmen maten, i pa sav ki mannyè pou i di sé moun-lan sa, piske i pa sav palé fransé. I tounen, i viré, i gadé yo, i di yo, bonjour, café chocolaté ? I débouyé. I débouyé. Monchè, i débouyé, i fini épi café chocolaté, konsa man pé ké lapenn di'w, est-ce que vous voulez du café, du chocolat ou du thé ? I di mwen, man débouyé kò mwen, pa kisa man té fè, man oubliyé sa madanm mwen di mwen di sé moun-lan. Menm pou isi, an boug ka pran avion. An boug ka pran avion, ou sav lè madanm, mé i pa sa bien palé, machin, é i ka alé fè opéré an Frans. Boug-la ka alé fè opérasion, donk boug-la ni ti doulè. Épi madanm-lan ka pasé, kafé, té. Lopital man ka alé, non, sa man ka fè té a. Opéré man ka alé opéré, man ka fè té, man ka fè té. Kafé, té. É alé, vas-y, vas-y. Sa mèt an boug antré an animalri, ou konprann, en. Épi ka mandé, ka antré présé, présé, présé. Bonjou, bonjou, bonjou. Man lé 20 rat. Man lé 20 souri. Tout sé moun-lan ka gadé boug-la. Man lé 20 zagriyen. É man lé an gwo saché ravèt. Alò tout moun ka gadé boug-la, ka di, misié, misié, mé misié, misié. Alò vandè-a ka di, mais qu'est-ce que vous allez faire de toutes ces bestioles, monsieur ? Tout sa bagay, bagay. Ou sav sa boug-la réponn ? Boug-la réponn, de toutes les façons, demain, je rends mon appartement et on m'a demandé de le remettre dans l'état où je l'ai trouvé. Ouais, é lenvantè. É tout jé sé jé, envité nou, sé Dédé Saint-Prix. Ben, an bèl lanmen ban mwen ankò, souplé. Bouden blé, Dédé, Bouden blé. Non, non, mé sé Amédée Bouden Blé. Amédée Bouden Blé, Casimir Koko Nwè, Irénée Lachérat. Yes, alé. Wi, rapidman. Alé, sé pati. Wi. Boug-la ka li, épi boug-la ka gadé asou an ti jounal i achté, i ka gadé dans les annonces. Yo ka vann an péwokè. É boug-la bizwen an péwokè pou mété bò kay li, pou fè zafè'y. Alò boug-la rantré, i gadé boug-la, gadé boug-la, konbyen péwokè ? Boug-la di boug-la ka kouté 150 éwo. É i mandé, mé poutji péwokè ka kouté si chè ? Péwokè, mon... Sa pa asé chè, an péwokè, ben, ki ka palé, ben, 150 éwo sèlman. Ka bradé, ka bradé, kwa. Di, wè, mé péwokè-tala, langaj li pa bon. I di avè kò'y, man ka achté, man ka édiké'y. Alò, i rivé kay li, mété péwokè-la. Péwokè-la ka jouré tout moun bò kay li, frè. Misié, sa ta fè pwoblèm épi tout lé vwazen, frè. Tout moun mété péwokè-la, fò alé mété péwokè-la. I di, boug-la, arété bagay ou a, boug mwen. Fò mannyé épi kò'w, ranjé kò'w, ben, wè. Péwokè-la di, wè, tja, i di sa, menm bagay-la, i di sa. I pran péwokè-la, i mété an konjélatè. I di, kòm ou pa ka konprann, man ka mété'w konjélatè-a pandan omwen an moman, épi anlè ou kay konprann. Bon, lè i mété péwokè-a dan konjélatè, kité'y la omwen an jounen, i viré pran péwokè-a. É péwokè-a doubout la, frè, trankil, i di, patwon, eskizé mwen, eskizé mwen, paske sé vré, ou té ka di mwen chak fwa sé bagay jouré moun. Eskizé mwen. Boug-la étoné, boug-la pa konprann, péwokè-a pa ka chanjé, kwa. Chanjé, kwa. Boug-la kontan, wè, wè. I di, wè, OK, pa ni pwoblèm. I di, ben, sé bien, rèsté, ben, pa ni pwoblèm, mété'y la, doubout la. Épi i di, oh, patwon, avan nou pati la. Poul-la ki konjé la, kisa i té ka di a ? Man pri Dumatin, anfen, ou ka konnet pwomosion an bandé. A ben, lè sé konsa, lè ou pri konsa, sé an so dlo. Gadé, gadé. Saint-Prix, Saint-Prix pri. Saint-Prix pri. Sé an so dlo. Nou ka raplé ke Dédé, sé le 20, hein, le lundi gras, le lundi gras. Lundi gras, ou bòdlanmè. Bòdlanmè, Twazilé. Tout jé sé jé, Dédé, mèsi anpil. Ah, jé-a bèl, jé-a bèl. Jé-a bèl. Ah wè. Tout jé bèl. Ében, tout jé sé jé, tout jé sé jé, mé tala bèl. Kasé bwa an... Man ni yonn, man ni yonn. Jis sur le fil, hein. Michel Timon, i ka pasé douvan jij-la. Pa ni lontan, i ka pasé douvan jij-la. Donk, i o tribinal, jij-la ka di sa, jij-la ka mandé, mé kanmenm, Michel, man konnet ou anlè Zouk TV, ou toupatou, mé kisa ou fè konsa ? Michel ka di, sé ke man alé fè kous Lanwèl, té ta two bonnè. Ka di, mé bon, man pa wè kisa ki ni dan sa, poutji ou ka, sa pa réprimandé pa lalwa, ke ou ka alé fè kous ou pli bonnè, kous machin. Ou ka di, sof ke magazen anba té ouvè. C'était À l'abordage. Dédé, mèsi anpil. Ah, Polo, vréman, mwen toujou kontan. Randévou lendi pwochen, alò. Mwen toujou kontan. Wi. Atann, mwen ké di'w, piske ajanda, mwen pou gadé. Bon, ni an ajanda. Mwen, misié ki rivé la, wi, ben, si ou pa òganizé, ou pri. Sé Senpri ka pri. Senpri. Si ou pri, pa pri. Sé té À l'abordage. Mèsi, prékosyon, èk a dèmen. Sa ki ka pasé.